Көрөөччүлэр уже кэлэн миэстэ булбуттар. Тыас сырдана. Алтын сыллаах бастакы Манчаары абсолютная бытаатты уола Владимир Петрович Андросов буолар. Спортивнай олоҕор Уонна Тэрэнтэй Халгаайа! Опа! Дьарыктаһан буолла, төрдө сылында хаалан туран уонна спортивный Уонна дьэ мантан туох хайдах хамсаныыны оҥоророй? Дьэ да, олус мантан билигин эмиэ өрө баһан таһааран көрүөхтээх. Оба! Хапсыһыы Оо! Көрөн кэбиһиҥ! Бу Ытык Таатта сиригэр түһүлгэтэ бу манна эбит. Түһээтим пьедесталга ким бабыл диэтэ. Оннук па? Бүгүн онньутун кыттыылааҕа ааҕайдаххына. Ши. Коптан олох ыраахтан тардан олорооччу. Да? Ох, ким турар Да? Стив. Мачаарыга кытта жутумута. Кида? Хаалуга, тохонон, атаханы. Тасын кисибит. Бэлэмнэнэ. Дыгын кэннэ тон чөлгө түйүү хайдаҕый? А? Дыгын кэннэ чөлгө түйүү хайдаҕый? Шөкүр. Да, нормально. Восстановительный тамбур. Эмтенер. Блин, үчүгэй курдук буолбут. Улаханнык курахтаһыыны көрбөккө да. Атын. Кыралаан да? Кыралаан. Диэҕэ. Диэҕэ туттук Эн биир дойдугар көрдөһүтаан ба? Манна олорбута хас сыл буолла? Үс бүтүөт буолла. Ахмаккачы. Билбэ бир. Билбэ Бэрт. Армияттан көрөм. Манна табы болар бу. Манна манна отборочный ин болара боло да? По-любому болар бу. Олох оһоҕо условия болбут. Эһилин федерация тугура такой Оччутутта. Оннук баарҕай залга өссө дьон хайдахсыйан баҕара ба. Ну, таатталарга. Көрөөччүлэр уже кэлэн миэстэ булбуттар. Тыас сырдана. Николай Парников. Оҕо кэпсээн бөҕөтө. Үтүө күннэр. Үтүө. Хаҕатааһын иһэр хапсаҕай. Ото этэҥҥэ. Пока биллибэт. Куһаан да буолбатах, үчүгэй да буолбатах. Этэҥҥэ. Бүгүн быһаарыллар. Хамаандалар бары тэҥ оҕустар. Бу түһүлгэлэр бүгүн көрдөрүөхтээхтэр. Онон доҕоттор, төрдүс күммүт саҕаланна Манчаары оонньууларыгар бүгүн хапсаҕай иккис күнэ үһүс эргиир быһаарыылаах хапсыһыылара буолуохтара. Үлэлиир сирбэр кэллим. Мантан олоро кэпсиэхтээхпит. Сарсыардаттан үлэ. Манна мааппыт бээһээ кыратык аппайар да, ону үлэһиттэр көннөрө сылдьаллар, тэрийээччи уолаттар. Убайбытыттан иһитиннэрии бадахпытын олох хатаммат. Руслан, Руслан диэн. Аа, Бүлүү. Оҕо халбаакы кини. Атаагыды тоҕустан туохтаах төрүттэрдээх. Аа, бу бу бу. Түргө сырыылаах соппа. Э, начал, Нэтиэ сырдынан бар. Хапсаҕай иккис күнэ төһө хайдах баран иһэрий диэххэ хапсаҕай оннуттан бу быйылгы түһүлгэҕэ ааттаах-уоллаах бөҕөстөртөн күннээх бааллары көрөөччүлэргэ сырдаттахха. Оттон бүгүн Хаха сирин үрдүнэн хассын окко киирэр Бөтүрүөп бырааһынньыга буолуохтаах. Оннук. Хассын Бөтүрүөп куйааһа буолуохтаах. Оттон бүгүн халлааммыт арыый тубустар диэн баҕалаахпыт. То диэтэххэ бу хаха төрүт күрэҕэр ол аата саха многоборьетын күрэхтэһии бүгүн уолаттарга уонна улахан дьоҥҥо таһырдьа буолуохтаах. Оттон бу хапсаҕайдьыттар хата бу бэртээхэй Алексей Егорович Турнин. Турнин диэн бу Таатта улууһугар спорду өрө тардыспыт тардыбыт улахан салайааччы аатынан киэҥ уораҕайга икки көбүөрүнэн туста сылдьабыт. 68 сыллааҕы Манчаары бастакы спартакиадатыгар уонна о кэннинээҕи спартакиадаларга эмиэ оҕолору тарданнар түөртүү көлүөнэнэн тустубуттара. Оҕолор уонна ытыктабылаах ветераннар икки 35-тэригэр диэри уонна 35-тэртэн үөһэ уонна 45-тэриттэн үөһэ диэн. Уонна эр дьоннор диэн. Ити хас сыллаахха ыытыллыбыта? Оттон ити 68-69 сылларга ити бастакы оҕолорго итикки Манчаары оҕолордоох этэ. Холобур, Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Уйбунов бастакы 68 сыллааҕы оҕолорго үрүҥ көмүс оҕолорго үрүҥ көмүс призер буолбута. Ол кэнниттэн дьэ Дмитрий Петрович Коркиҥҥа тиийэр Россия уолаттарын көҥүл тустууга кыайыылааҕа уонна Манчаары үрүҥ көмүс призера тиийэн ити биир сылынан Эвесковый уолаттарын кыайыылааҕа буолбута. Оттон быйылгы күрэхтэһиибитигэр улахан сүүмэрдээһин кэнниттэн 16-лыы киһи киирдэ. Оҕолорго даҕаны, ытыктабылаах ветераннарга даҕаны, эр дьоннорго даҕаны. Оннуттан иккилии боруонса бэдээл. Эбилигин дьэ үһүс эргиир хааланыа. Үс эргиир кэнниттэн икки финалист биллэр. Уонна үс эргиир кэнниттэн икки боруонса мэдээлгэ тустуохтаах алта киһи биллэр. Төрдүс эргииргэ тахханнар. Төрдүс эргииргэ тахханнар этилэр. Дьонтон дьэ киирсилэр буолуохтара. Оннуттан бэҕэһээ ити Баһылай Егорович Стручков курдук хаамай аҕам хаастаах алтон сааһыгар сылдьар киһи Манчаары үстүгүллэ чемпиона тахха туһунна абыйын чиэһин көмүскээн. Онуттан оло легенда быйыл хэттис Манчаарыга кыттар. Ол иннинэ туохха быйыл ахсыс Манчаарыга кыттар. Ол иннигэр хэтте Манчаарыга икки төгүллээх чемпион, икки төгүллээх боруонса, биир төгүллээх үрүҥ көмүс Кирилл Павлов Амматтан кытынна. Инньэ гынан ити хаамай улахан дьоннорбут кинилэр буолаллар. Дьэ онно то Кирилл Павлов билигин бу бөлөххө баар. Баар. Аны Захар Дьячковскай диэн Дьокуускайтан туһунна эмиэ 1969 сыллаах төрүөх Павлович Чекырев Стручков кэнниттэн иккис аҕам аҕам хаастаах киһи кини эмиэ республикаҕа хэттэ төгүл миэстэлэспит кыайбыт хоппут Манчаарыга миэстэлэспит бөҕөс уонна ити курдук путевкаҕа тиксэннэр бачча уһун сыллар көлөһүс көлөһүннэрин тоҕон ити таһымнарын тута сылдьаллара олох үчүгэй. Үтүө холобур буолар. Үтүө холобур буолар. Оттон уолаттарга бу Тааттаҕа ыытыллыбыт Эрчимэн Бэргэн күрэхтэһиитин түмүгүнэн 16 киһи 16 уол тусталлар. Инньэ гынан бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэллэр, үксүлэрэ көҥүл тустууга республика сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэннэрэ Дальний Восток федеральнай округар Россия тустубут уолаттар бааллар. Оттон хапсаҕайга бэйэлэрин дойдуларыгар эмиэ элбэхтик эрчиллибит киирсибит уолаттар. Оннуттан быйыл оһуобайдаах сыл. Тоҕо диэтэххэ, бу туохха 1965 сыллаахха ол аата 65 буоллаҕына 75, 85, 95, 2005, 15, 25 ити алтын сыл ыныраа өттүгэр хапсаҕайтан хаҕаламмыт көҥүл тустубутугар Алексей Малаев эдэрдэргэ Вячеслав Карпов оҕолорго Советскай чемпионнара буолбуттара 65 сылга. Уонна Максим Тихонов эмиэ Советскай Семенляк күүстэрин чемпиона буолбута. Онтон бэҕэһээ бочуоттаах ыалдьытынан Олимпийскай чемпион Павел Павлович Пинигин кэлэ сырытта. Кини 1975 сыллаахха ол аата эмиэ биэһэн сыл ыныраа өттүгэр Советскай сүүмэрдэмэ хамаандаттан Германияҕа тиийэн Европаҕа 74 киилэҕэ онтон Минскэйгэ аан дойдуга 68 киилэҕэ бастаабыта. Ити Европа аан дойду түһүлгэтэ Ити биэһэн сыл буолла. Оннуттан кини бар интервьюларга этэр мин бу Олимпиада финалыгар даҕаны аан дойду финалыгар даҕаны барыта хапсаҕай албастарынан бу умсырытатыы талаан атахха кииттэлээн бу бааллары ылаттаан чемпион буолбутум диэн хапсаҕайын курдук өрүү өрө тутар. Уонна биирдэ олох Петр Ильич Алексеев аатынан чемпионакка кэлэн кэпсээбитэ. Петр Ильич Алексеев бэйэтин ити аатырбыт тэбиилэрин аҕыйах хонукка миэхэ көрдөттөөбүтэ диэн. Уонна хапсаҕай тэбиилэрэ диэн тус-тус киһиэхэ тус-туһунан бэриллэр диэн. Ол гынан баран ол онтон ылыммытым иһин биир төбөбөр сылдьыбыта. Инньэ гынан иһин тэбиилэрбэр эҥин Петр Алексеев тэбиилэрин туһаммытым диэн. Эп Оннуттан хаамай үчүгэй диэн 69 сыллаах бастакы Манчаары абсолютная бытаатты уола Владимир Петрович Андросов буолар. Инньэ гынан кини Манчаары аатын баарын тухтары бу Владимир Андросов Таатта аата дорҕоонноохтук ааттанар. Оннук, маҥнайгы булла. Бастакы абсолютный чемпион уонна биир үчүгэй диэн 99 сыллаахха Тааттаҕа бастаан ытыллыбыт 16 Манчаары абсолютный чемпиона оччолорго 62 килэҕэ Баһылай Стручков кэнниттэн иккис буолбут Андрей Яковлев Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара кылаабына судьуйанан үлэлии-хамсыы сылдьар. Оннук. Ол 99 сыллаах ити сүүрбэ алта сыл буолан баран манна кэлэн кылаабына дьыһыдьара эмиэ олох үчүгэй. Оннук. Онуттан оччолорго уолаттарга бастаабыт Былатыан Саабынап кэлин эр дьоннорго чемпионнаан эмиэ һибилигин күүһүн-уоҕун үгэҕэр үгэнигэр ветераннарга туста сылдьар эмиэ Тааттаттан хаҕалаабыт Оннук. хапсаҕайдьыт иннигинэн барыта үчүгэй дии саныыбын. Оннуттан бүгүн ыйааһыннарынан кыайыылаахтары быһааран баран Аат Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Ити билигин тыл үөрэхтээхтэрэ абсолютно чемпион диэни муҥутуур кыайыылаах диэн тылга кубулуттулар. Инньэ гынан муҥутуур кыайыылааҕы былдьаһыыга Саха Республикатын хапсаҕайга федерацията президент Николай Никитич Румянцев, бастакы вице-президент Прокопий Дмитриевич Арахлеев, вице-президеннэр Андрей Алексеевич Кузьмин уонна ким Дмитрий Алексеевич Петров Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ бэйэтин кэмигэр Манчаарыга иккистээбит республикаҕа бастаабыт Буучугурас биһилэн абсолютная Бөтүрүөп Дмитрий Алексеевич массыына туруордулар. Түөрт буоланнар кыттыһаннар. Нива массыына. Аха. Инньэ дьэ бастаан Манчаарыга кыттааччылар кыттыбыт уолаттар хапсаҕайга бары кытталлар кыттыахтарын сөп диэн буотта. Онтон кэлин арааһа кытаатыннаран биэриэбит дуу маститтары, атах оонньооччулары онно эмиэ маастардар бааллар хапсаҕайга киллэттибит дуу диэн баран туккуйдаатылар уонна оттон мас тардыһыытыгар бэйэлэрэ эмэ массыыналаахтар. Инньэ гынан массыына хапсаҕайдьыттарга хааллын диэн хапсаҕайдьыттар эрэ муҥутуур кыайыылаахха кыттар буоллулар. Дьэ, Александр Васильевич, эн 1985 сылтан бу хаҥарар 85 сылга алҕаска Бүлүүгэ тыллыбыт Манчаары ыспатыкыйааратыгар онно оччолорго культура министиэристибэтигэр үлэлиир этим искусство отделыгар инспекторынан инньэ гынан били культурнай тэрээһиннэргэ эппиэттээх курдук сылдьыспытым министерство аатыттан ансамбллары киллэриигэ таһаарыыга репетицияҕа эҥин эһэп ол сылдьаммын ити хапсаҕайга кэлэн көрөбүн буолла мин таарым тардар арай дьэ финалга улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин уолаттара Олох биир дойдулааҕын Күндэйэттэн төрүттээх Советскай Союз уолаттарын аҕуан сыллаах чемпиона Максим Умуһап уонна билигин Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын түөнээҕи үлэһитэ Александр Кардашевскай туста сылдьаллар. Финалга он орон учубу ааттарын ааттаабыттара уолата киирбиттэрэ Ону саама хайдах диэммит диэбин микрофон ылан дьэ били туохум батар бархай. Ис ис эйгэн таһаарар били. Олордук бу. Эбес улуу курсун население эбес куйсим бер Максим болупту. Онна Александр Кардашевскай диэн. Оны хибилиңе дери Максим Жегоревич Амосап билигин бочуоттаах Ой, убайым куолаһан истият ола эччимине түспүтүм дии. Онуттан Александр оттон убайым буолла уруккуттан билэбин диир. Уруккуттан көҥүл тустууга даҕаны хапсаҕайга да бииргэ силииппит. Ол иһин кэннибэр таһааран иһэммин өттүктээн түһэрэммин эн хагаҕан торхооно өтөлүгүн кыайан манчаары чемпиона буолам буолбутум диэн махтанар. Ол кэнниттэн туран бараарыгын бу хайда булуҥ дуу олом манна диэн микрофону туттарагын ситтэригэр кэнники хапсыһыылар эмиэ аҕыйаҕы туохтаабытым кэпсээбитим. Оччоҕуна Манчаарыттан саҕаланнаҕа дии. Үлэн, айымньылаах үлэн. Оттон оннук Эрээр оттон урут кыра күрэхтэһиилэргэ эмиэ бэйэм холобур Барнаулга үөрэммитим. Онно буолла Сибиир студеннара хаас аайы бу Новосибирскай уобалас Дубравы станциятыгар ыһыахтааччылар. Новосибирскай, Омскай, Томскай, Красноярскай, эти Кемерово, Барнаул студеннара түмсэннэр олор буолнай ыһыах, ол онно хапсаҕай түһүлгэтэ ыытыллааччы. Ити билигин холобур Ил Түмэн государство мунньах депутата буолбут Саха Республикатын физкультурнай спорка министрин солбуйааччытынан үлэлээбит Юрий Петрович Баишаптааҥын оччолорго Красноярскай физкультурнайыгар үөрэнэллэр. Кинилэр эмиэ хапсаҕай бөҕөлөр, онно киирэммин Барнаултан киирэммин эмиэ оттон туохтур били хапсыһыылары кэпсиир этим. Дьэ бу үлэн хаҕаламмыта 4 сыл буоллаҕа дии. Бүгүн билигин булла холобура 4 сыл ааһан турдаҕына ол 15 сыллаахтан хас манчаарыны кэпсээн-ипсээн бу күрэхтэһии хаамытын сырдатан кэллин. Оттон Онтон ол бэйэм хаһан тухары оҕаһытыр үлэлээбитим. Кэлэн хаһыакка инньэ гынан били эйгэм олох туспа. Онтон ол хаһыакка кэлин редактор холбуйааччы булан баран Били бэчээккэ барыахтаах хаһыаты илии баттаатахпына биирдэ бэчээккэ барар. Оны хаамай кыһалҕалааҕа диэн хаһыаты туонньукка таххар. Күрэхтэһии буолуоһу билгэ бүтэр. Уонна түүннэри айаннаан кэлэн понедельникка ааһа илии баттаатахпына дьэ понедельникка биирдэ таххар. Инньэ гынан кыһайтарыылаах соҕус итэҕэйдибитим. Ол гынан баран редакторым Нина Киртивна Протопопова олох хака талбар хотуна ити мин туохпун били ыарыыбын диэххэ олох өйөөн күрэхтэһиилэргэ ыытан итинник көмө оҥорон олох итибитигэр улаханнык махтанабын. Оннуттан ол кэнниттэн олох дьиҥнээхтик Манчаары Спартакиадатыгар төгүлү Манчаарыттан олоҕу үчүгэйдик саҕалаабыта. Онтон биири даҕаны көтүтэ иликпин. Ол аата 1995 да. Аха. Аны буоллаҕына ити 95 сыл буолбут. Оннук 95 сылга аан бастаан Юрий Степанович Андреев оччотооҕу Ньурба улууһун спорка управлениетын начальнига Манчаары Спартакиадатын үс төгүллээх абсолютнай этии киллэрбитэ. Бу Манчаары Спартакиада диэбэххэ Манчаары оонньуулара диэн ыытыаххайын диэн. Эрдэ Спартакиада диэн сылдьыбыта, онтон кини оонньууларга уһулбута. Ол иһин ити 97 сыллаахы Манчаары Ньурбаҕа буолбута, Юрий Степанович Андреев дойдутугар, онно Манчаары оонньуулара барбыта. Онтон эмиэ икки сыл оннук ыытыллан баран, эмиэ Химэлийэни Спартакиада бүтүннүүппүт, онтон быйыл күрэс төрүт көрүҥнэригэр Манчаары 22 оонньуулара диэн ыытыллар. Дьэ оннуттан Аар Дархан аатын былдьаһыны картык ахтаһанаан аһардахпына, төрт төгүллээх Аар Дархан Максим Баһылайап баар, үс төгүллээх Юрий Андреев баар, оннуттан икки төгүллээх Захар Чукуров баар. Ити бука бары Дмитрий Петрович Коркиҥҥа эчиллибит олох Хаха сирин тыатын сирин уолаттара. Холобур, оччолорго ити бастакы манчаарыларга балаһыанньа быһыытынан тыа сиринэр спортсменнары кытталлар этэ. Ол аата урожай общество чилиэннэрэ. Холобур буоллаҕына, Тимин Юрий Степановыһын Москваттан кэлбит киһи Спартак общество. Онтон кэлин студенты Буревестник обществолара. Иннекинан өр сылларга кини Манчаарыга кыайан кыттыбакка сылдьыбыта. Өссө элбэх төгүллээх буолуон сөп этэ диэн. Оннук буолла. Иннекинан билигин обох статистика баар буолла. Максимум түөрт төгүллээх абсолютнай, Хакан Николаевич Чукуров икки төгүллээх абсолютнай, аны кэмин Хакан Николаевич Чукуров уолаттара Николай Уһаттис Манчаарыга, онтон Ньургун Уонахсыс Манчаарыга абсолютнай чемпион үрдүк аатынан дьиэ кэргэнинэн бастаабыт дьоннор. Аны бастакы бастакы Манчаарыбыт киэнэ Владимир Петрович Андросов Уох иккис Манчаарыбыт абсолютная, онтон Лука Петрович бу эмиэ билигин биһиги оттобутугар суох. Онтон үһүс Манчаары абсолютная Николай Павлович Кэрээкин эмиэ оттон бары олох баран иһэр. Эмиэ биһи оттобутугар суох. Төрдүс Манчаарыга аттахтыан абсолютный тыллыбатаҕа. Онтон Симон Афанасьевич Буойнов диэн милиция полковнига билигин Ньурба Ньургуна Улуу Коркин үөрэнээччитэ билигин Дьокуускайга бочуоттаах энньалаҥҥа олорор. Кини биир хаамай улахан Манчаарыга өҥөтө диэн оччолорго Виктор Голуб диэн Белоруссияттан Сунтаарга оччолорго даҕаны тутууну тутуу ыыта хаччылаһа кэлэллэр эбит. Ол биригээдэ салайааччыта Виктор Голуб диэн кэлэн Манчаарыга мастардыырыгар абсолютно айдаабыта. Уонна хапсаҕайга эмиэ икки кыайыылаах истэҕинэ хата Симон охторон кинини күрэхтэһиитэ туораппыта. Саха хапсаҕайын быыһаабыта. Оннук саха хапсаҕайын быыһаабыт Симон буойна буолар. Итиллээччитэ Ньурба Ньургуна. Онтон ити кэлиҥҥи манчаарыларга бу Сергей Искрябин диэн эмиэ Чурапчы олох үчүгэйдик тустан тустан бастаабыта. Онтон ити олох кэнники ыспатыйаларга ити эппитим курдук быраатты Николай Ньургун Чукуровтар абсолютно чемпион буолбуттара. Андрей Яковлев бу 99 сылга бэһис үйэ бүтүүтүгэр манна абсолютайдаан бастакы массыынаны УАЗига кини ылбыта. Ол иннинэ оттон телевизор, ньирэй, убаһа буолаллар этэ. Хурустаал иһит. Оннук. Онтон дьэ бу 99 сыллааҕы Тааттаҕа бастакы мантияны оонньоон бастакы массыына оонньонон ити ким Андрей ылбыта. Ааспыт Манчаары Горнай улууһугар буолбута сүүрбэ биир сыллааҕы сүүрбэ биирис Манчаары. Ол онно Хака сирин хорсун уола Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ Хака норуотуттан хобус соҕотоҕун албан аат уот толору кавалера Дмитрий Ананович Петров диэн төрөөбүтэ сүүс сылынан Таатталар. Кини оҕолоро Астра Дмитриевна Петрова уонна кини бииргэ төрөөбүттэрэ мас тардыһыытыгар уонна хапсаайга карабин хааллара туруохтаабыттара. Онтон дьэ бу быйыл ити федерация президенэ уонна вице-президеннэрэ массыына туруордулар. Инньэ гынан дьэ ити ыйааһын аайы 16 киһи буоллаҕына дьэ абсолютнайбыт дьаһыыга. Муҥутаан отучча киһи тустар буолар. Оннук. Дьэ оннуттан бу Аар Дархан аатын былдьаһыыга кинигэҕин аахпытым хэп Манчаары хапсаҕайа. Ол оннуттан муҥутаан хаамай элбэх киһи биэһэн алта киһи уон сэттис Манчаарыга Николай Захарович Чукуров Мэҥэ Хаҥаласка. Буолбута Мэҥэ Хаҥаласка Манчаары дойдутугар ити буолан дьыкытаанах киирсилэр буолбуттара. Ол онно хаамай үчүгэй диэн Ил Дархан бу тустууну көрөн сразу абсолютный чемпион буолбут Николай Захарович Чукуровка бу гражданскай килбиэн диэн туйгун бэлиэни туттарбыта. Да кырдьык чахчы элбэх киһи киирсибитэ. Биэһин алта диэн. Биэһин алта киһи диэн. Инньэ гынан бу быйыл оччо кыайан буолбат тоҕо диэтэх оччолорго били хороҕо ыйааһыннарга отуттан тахлыы киһи тустубута. Бу уон алталыы эрэ киһи буолла. Кыра хааччахтаах буолла дии. Онньа гынан чэ лохтаах буолуо. Аны кыттыбыттар эрэ киирсэллэр. Онньа гынан ноҕолоох оҕус Да, Александр Васильевич иһитиннэриин иһин барҕа махтал, олор биир тыынынан остуоруйаны барытын кэрэхсээн кэпсээтин уонна эн үлэҕэр биһиги өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Бу курдук хапсаҕай сайдыытын түстэһэ тур, көрөөччүлэр ааттартан уонна тус бэйэм ааппыттан улахан махтал. Аны эһиил икки тыһыынча үһү балтаһылга хапсаҕайтан саҕаламмыт Саха сиригэр көҥүл тустуу төрүттэммитэ хэттон ыла. Онно билигин Саха аатырбыт статистика аан дойду үрдүнэн олимпийскай чемпионнар тустарынан кинигэни таһаарбыт Уус Алдан уола Петр Павлов, Саха Республикатын үтүөлээх журналиһа уонна Саха Республикатын үтүөлээх журналиһа билигин спорт национальнай көрүҥнэрин күрэс төрүт көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары Баһайаатынан национальный киин исписэлииһэ Вячеслав Петрович Куоратов уонна мин буоламмын биэс алта сылтан көҥүл тустууга ыйааһын аайы кимнээх миэстэлэспиттэрин чемпионнарбын тустарынан тотуончи курдук аатырбыт справочник курдугу бэлэмнии сылдьабыт. Инньэ гынан эһиил көҥүл тустуубутугар эмиэ улахан бэлэм оҥоруохпут диэммит. Дьэ махтал. Күрэхтэһии аҕаланна. Түһүлгэ бэлэмнэннэ. Билигин күрэх саҕалан дабайбыт. 18 мүнүүтэ толору олус үчүгэйдик кэпсээтэ. Ону дабайбытыгар чэгиэн чэбдик чөл туругу баҕарыаххайын. Бу курдук кини холобурунан биһиги эмиэ үлэлээн сырдата туруохпут диэн көрөөччүлэрбитигэр эрэннэрэбит. Хапсаҕай сайдыытын туһугар. Кыайда кыһалланныктан Горнай бөҕөһө Николай Копылов уонна аҕыйах киилэҕэ алта буоланнар икки боруонса иһин салгыы тустуохтара. Аҥырыллаллар Владислав Родионов, Хаҥалас Кыһыл Уйгун Бурсия, Дьокуускай. Аттыыны кыайда күөх муннуктан орто халыҥы бөҕөһө. Атаҕын олуттаран бүдүрүйдэ уонна Опа! Владимир Степанов! Олох сытыы хамнаныыны көрдөрдө, кылбар хамнаныыны көрдөрдө уонна бу кыайыытынан кини Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар иккис финалиһа аҕалла. Уонна Максим Колесовтыын кыһыл көмүс медали Антон Кимилээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ былдьаһыаҕа. Сүүрбэ Гундахаанна хапсыы түмүктэннэрэ Александр Сивцев Петр Осипов тоҕотун былдьаата. Уонна дьонуттан туох хайдах хамсаныыны үөскэтэн таһаарарын билии көрүөхпүт. Томсо тардан араас кылбар кыайынан түһэн, боруонса иһин киирсиилэрин салгыыр быраабы ылла. Көҥүл тустууга норуоттар кылларынааҕы Ыраастаах спорт 15 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Биир наалахсааннар Сэмэн Тыатыгар хапсыаны кыайан иһэр. Буоланныттан манна Александр Львов бырахсан көрүөн наада, кини кыайтаран иһэр. Опа! Семен Тимофеев! Үөһээ Бүлүүттэн республика күтүгүллээх чемпиона, Азия континенын чемпиона Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар үһүс финалиһа аҕалла. Уоннаттан Сэмэн Тимофеев бэйэтэ спортивнай олоҕун аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын финалларыгар киирсэр буолла уонна бэйэтин Сэмэн Макаров бэрт түргэн кыайыы түстэ уонна Дьокуускай дьаһаллаах Дмитрий Павлович Ростовтан. 10 секунда хаалла. Дьапархан кэлэн кииринэн оттолуур. Оба! Төрөн көмүһүн даҕаттар. Горнайтан Российскай Федерация спордун маастара быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын аҕыс киилэҕэ муҥутуур кыайыылааҕа Юрий Афанасьев Горнай улууһугар аан маҥнайгы финалиһы аҕалла. Дьэ да, олус сытыы киирсини көрдөрдүлэр уонна Юрий Афанасьев быйылгы түһүлгэҕэ олох этэргэ дылы икки түһүлгэҕэ хапсаҕайдаабыттан иккиһигэр финаллыыр буолла. Дьэ көрүөххэ, бүтэһик секундалар олус сытыытык ааһан эрэллэр. Уонна биир мал ахсааннаах кыайыыны ситиһэн Юрий Афанасьевы кытары финалга тахсан Кыһыл көмүс медали былдьаһар буолла. 2004 сыллаах республика үрүҥ көмүс призера Арсен Семенов Сунтар. Күрэсчит, спортсмен, хайыр. Икки көрүҥҥэ кыттаран көҥүллэнэрдэр чисто саха дэгит көрүҥэ спордун маастара бүгүн онньуутун кыайа сылдьыбыт Гаврил Николаев атахтаата. Уонна Үөлээх уоттаах Дмитрий Ерохлеевы баһыйтатан боруонса медалын киирсиигэ быраап ылыыга төрдүс эргииргэ Үөһэ Халыматтан Баһылай Винокуровтыын көрсүөҕэ. Атын саамына курдук күүстээх бөҕөһү күүскэ ылан үлэлиирдэр. Ол кэмҥэ Баһылай Афанасьев эмиэ кэлэн киирилэр ноҕоттонуур 30 секунда хаалла. Балатон саабына биир бииргэ ахсааннаах кэлэн иһэн баран сэн киирсибит салгыы буолла биир киирсибитигэр бүтэһик 20 секунда хаалла. Баһылай Афанасьев күүскэ кэлэн күүртэлээн үлэлиир. Оттон Александр Ромин көмүскэнэр. 8 секунда хаалла. Уонна биир мал ахсаанна кыайан иһитиһэн, олоҕор үһүс төгүлүн Манчаары оонньууларын финалыгар таҕыста. Аар-саарга аатырбыт Александр Румин. Дьараал кэмҥэ 57 киилэлээхтэргэ Алексей Копылов Сергей Санниковы Чурапчыттан кыайда. Оннуттан билиҥҥи туругунан финалистары этэр буоллахпытына, үстүү финалистаах Чурапчы Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандалара Оксо, да, тахтааһын буолла. Олимпий Васильев кэмигэр Алексей Максимов таҕыста. Республика финалыгар Олимпий Васильев кэлбитэ. Ол гынан баран Дьаманчаары оонньууларыгар Нерюнгри ааттааҕа быйылгы республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера Алексей Максимов Нерюнгри уола кыайыыны итистэ уонна Олимпий Васильевы күрэхтэһииттэн туоратта. Бүтэһик баалы ылан Салан Бородинов кыайыыны оҥорунна. Кыайыыга дьулуурун көрдөрдө. Оттон биһиги киирсибитигэр 4-5 секунда хаалла. Федор Харлампьев, Уйбаан Академическай киирсиилэрэ билигин сытыы хамнаныылар оҥоһуллар тоҕоостоох кэмэ үүннэ. Федор Харлампьев да кыайтаран иһэр киһи курдук киһитин ыгар. Уйбаан Академическай төттөрүтүн кыайан иһэр киһи курдук көмүскэниигэ сылдьар. Сүүрбэ секунда хаалла, дьэ Уйбаан Академическай күүскэ галланан эрэр. Тыырга таһыгар үктэннэрэ сыста, утарылааччытын 15 секунда хаалла, дьэ билигин бырахсыы буолара күүтүллэр. 10 секунда хаалла. Федор Харлампьев, Уйбаан Академическай күүсүлэрэ, Опа! Уйбаан Оконешников хоту дойду хоһууна биир секунда хаалан турдаҕына республика чемпиона призера Федор Харлампьевы үс эргиир кэмҥэ күрэхтэһииттэн туоратта. Ол гынан баран дьэ билигин хатылааһын буолуоҕа, туох баар бүтэһик хамнаныыны барытын көрүөххэ, туох диэн аахсалларын онтон манна биһи хомойуох иһин истэр кыахпыт суох. Хатылааһына. Хаамыталааһына көрөн баран кыайыыны Иван Оконешковка биэрдилэр. Билигин түһүлгэҕэ Николай Захаровынан Валерий Андросов Усуйаана таххаллар. 35 секунда хаалан турдаҕына Николай Захаров өттүктэн көрөр ол көрөрө. Көрүлэ үрдүк таһымнаах хапсаҕайбыт хамнаныылара саҕаланан эрэллэр ол кэмҥэ Айхан Антонов Ньурба Ньургуна Кирилл Павловы күрэхтэһииттэн туоратан боруонса мэдээлин киирсиилэрин салгыы бырааттанна. Бу кэннэ биһиэхэ А бөлөх бөҕөстөрүгэр 57 киилэҕэ финал аҕара хапсыйар Алексей Канаев Өймөкөөн Егор Находкин Үөһээ Дьааҥыга тахсыахтара. Ол кэмҥэ Петр Сапронов өлөн, Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы киирсэ таҕыстылар. Ыраас кылбар кыайыыны этистэ уонна боруонса мэдээлийин киирсиилэрин салгыыр быраабы ылла Николай Захаров Намылыһа быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнэ уонна Валерий Андросовы иккис төгүлүн кыайан күрэхтэһииттэн туоратта. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ол кэмҥэ Петр Сапронов Афанасий Слепцова тахтаан турар. Бөккөнү ол дьарыда хамсаныы буолла. Егор Находкин киириитигэр Алексей Канаев хамсаныыга сөп түбэһиннэрэн ылла. 25 секунда хаалан турдаҕына спорт маастара Петр Сабронов Афанасий Слепцова тахтаан турар. Оо, көрүн эрэ доҕоттор. Ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Төрдөн биир секунда хаалан турдаҕа олоппо ыһыаҕын 23 сыллаах Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Алексей Канаев билиҥҥи туругунан финал диэки эрэллээх хардыыны оҥордо. Ол гынан баран да кинилэр дьоно хапсыһыытын тириэрдээх Бээрэ бырахсыы буолар мантан. Көтөбүт. Өссө биир кыайыылааҕын Алексей Канаев урунна ахсаан икки бииргэ буолла. Хапсыһыбыт сытыырхайда. 24 секунда хаалла. Билигин да Егор Находкин сымса түргэн хамсаныыларын көрүөхпүт. Алексей Канаев олох үрдүк таһымнаахтык көмүскэнэ сылдьар. 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Аан дойду республика чемпиона, хоту дойду хоһууна Таастаах Дьааҥыттан Егор Находкин үлэлиир. Оба! Егор Находкин! Хайдах курдук кылбар хамнаныыны көрдөрөн Дьааҥы хамаандатыгар иккис финалиһы аҕаллай. Убайа Юрий Старостин кэнниттэн кини кыайбыт-хоппут түһүлгэтигэр таххан Егор Находкин иккис финалиһы олохтоото Үөһээ Дьааҥы хамаандатыгар. Дээрэ ол кэмҥэ судьуйалар кыайыыны Егор Находкиҥҥа биэрэллэр. Онон дьэ олус кыраһыабай кыайыыга дьулуурун көрдөрөн финалга кыайыылаах быраҕыыны оҥорон тахсар Егор Находкин Таастаах Дьааҥы уонна Дьааҥы улууһугар иккис финалиһы аҕалла. Дьэ онтон биһиэхэ иккис полуфиналга Уус Алдан аттаҕа Уйбаан Степанов Сунтаар Кэскилэ Кэскил Семенов Сунтаар таҕыстылар. Ол кэмҥэ ыраас кылбах кыайыыны итистэ. Владислав Лепчиков 2 мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Кэскил Семенов хапсыыны кыайан иһэрдэ да олус түргэн тарҕан туттуулаах уолаттар. Опа, дьара бахтааһын буолла. Уйбаас Степанов бахтаата. Уонна Роман таһааран раз көйнөтүөн спортивнай олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын финалыгар таххан кыһыл көмүс мэдээли болдьоһор быраабылла Уйбан Степанов Уус Алдан бөҕөс спортивнай клуб. Бекернев Алексей Репин киирсиилэригэр Уон секунда хаалла, дьэ да, манна көрүөххэ, эдэр эрчимнээх ол тугу оҥорор эбитий? Уонна Андрей Бекернев баай опыта хомунан иккис Манчаарытан хобуруччу финалга таххан орто халаматыгар үһүс финалиһы аҕалла Андрей Бекернев. Үс команда буолла. Сахалама Үөһээ Бүлүү Чурапчы. Оо, сотуран кэбиһин баай опыттаах, кылбар хамнаныылардаах, олоххо ыһыаҕын икки төгүллээх Аар Дархана быйылгы республика Аар Дархана Уйбаан Семенов. Оттон кинилэргэ республика спорт хаалла. Күүстээх кимэн киирии буолара. Оо, сотуран кэбиһин доҕоттоор! Ыраас кылбар кыайыыны ситиһэн Манчаары оонньууларын финалыгар спортивнай олоҕор иккис төгүлүн таххан кыһыл көмүс медали былдьаһар буолла. Уонна Нам хамаандатыгар үһүс финалиһы аҕалла. Игорь Матвеев көҥүл тустууга Россия. Хайдах хапсыы буоларый? Крупнайынан ылабыт да. Бу көбүөрү. Оо, Хапсыыбыт сытыы хайда атахтааһын буолар Анатолий Сивцев төбөтүн бырдаата уонна дьара. Көрүөххэйиҥ. Бу уолаттар кыайбыттара аан маҥнайгы спортивнай олоҕор финалга тахсыаҕа. Дьара 5 секунда хаалла. Уонна биир Кыһыл муннуктан Кирилл Мордовской киэрдэгин көрдөрдүлэр. Уонна биһиги тута А көбүөргэ 15 табытыгар көһүөххэйэн манна оттон кыайыыны туох да мөккүөрэ суох Кирилл Мордовскойга биэрдилэр. Онон Кирилл Мордовской Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар төрдүс финалиһа аҕалла. Олус сытыы хапсыһыы буолла. Ол кэмҥэ Тимур Николаевтаах хапсыһыыларыгар 10 секунда хаалла. Дьаран Ньургустаан Иванов билигин бүтэһик секундаларга олус кутталлаах бөҕөһүнэн биллэр. Онон хайдах хапсыһыы буоларын көрүөххэ. Ньургустаан бириэмэтэ кэллэ. Ол гынан баран дьэ Тимур Николаев биир наалахтаанна кыайан Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар бэһис финалиһы аҕалла. Бэс секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уйбаан Саабына бүлэлээн көрдө, ол гынан баран Роман Николаев балааһынан биир лаах ахсаанна кыайыыны итиһэн финалга таҕыста уонна кыһыл көмүс медали эбиттэн киэһэ Кирилл Мордовскойу кытары былдьаһыаҕа. Ыарахан ыйааһыннаахтар таҕыстылар, 95 киилэни аһарык күүл бөҕөстөр. Дьулустаан Попов, Верхоянскай Сахаада спордун маастара Артем Сивцев уус алта. Тобу күөх хоннуктан тустар Сивцев Артем Сивцев олох кэнники кэмҥэ кэнники түгэҥҥэ кыл түгэнигэр кыттара биллибитэ. Ол курдук Евгений Алексеев бу ыйааһыҥҥа кыттара күүтүллүбүтэ. Ол гынан баран үс күн хаалан турдаҕына соһуччу эчэйии ылан сылдьар хааллаҕа иккис тылларына сылдьаллар тахсан кэлэн номнуо үһүс эргииргэ киирсэ сылдьар. Рустам Попов билигин ахсааннаах иһэр. Уонна боруонса медаль диэки олус бэркэ хардыылаан иһэр. Кини үөскэ бииргэ Максим Толмачев, Александр Алексеев кыайыылаахтарын Евгений Алексеев биһиги көстөн ааста. Олус сытыы киирсиилэр бу бөлөххө эмиэ буолуталыы тураллар. Түһүлгэҕэ киирсэ таҕыстылар Максим Толмачев аан дойду түһүлгэтин тупсаҕайга иккис миэстэлээҕэ. Республика эдэрдэрин чөмпүйүөнэ буолааччыбыта. Уонна Сергей Николаев уонна Николай Николаев харахтаата 15 секунда хаалла уонна Роман Таров Николай Николаев ыраас кылбар кыайыыны түстэ уонна боруонса медаль диэки киирсиилэрин салгыыр буолла. 4, 2, 1 уонна биир Александр Харыстабов кыайыыны түстэ. Тута А көбүөрдээх уонна тахтааһын буолла. Оо, Владимир Федоров Ньурба Ньургуна саха төрүт көрөҥнөрүгэр үс көрүҥ спордун маастара Ньурба Ньургуна Владимир Федоров аан маҥнайгытын хапсаҕай көрүҥэр уонна спортивнай олоҕор финалга таҕыста Манчаары оонньууларыгар Ньурбатыгар бастакы финалиһы аҕалла. Олус түргэн атахтааһын оҥордо. Иккис 5 секунда хаалла, мантан бырахсыыны көрдүбүт. 2, 1 уонна биир бииргэ ахсаанынан кыайыыны ситиһэн, Ньургун Сергин Сунтаар хамаандатыгар иккис финалиһы аҕалла. Эрэ олус түргэн хамнаныылар буолан эрэллэр. Уоттан бырахсыыны көрдүүллэр. Күөх муннуктан Хаҥалас уола Леонид Иванов, Көһүн муннуктан Руслан Сергин Бүлүү. Ол кэмҥэ Никита Хабаровтаах киирсиилэригэр 19 секунда хаалла. Уопсай былааҥҥа холбоон ылабыт да, аа бу көбүөргэ Киирсиинэн түмүктүүр. Хамнаныылара буолан эрэллэр. Степан Тавонов хамнаныы оҥорор 4 секунда хаалла. Ол гынан баран да Никита Хабаров кыайыыны ситиһэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар үһүс финалиһы аҕалла. Эдуард Максимов Эрчим Максимов киирсиилэригэр Эдуард Максимов кыайыыны ситистэ уонна Никита Хабаровы кытары таххан финалга киирсэр быраабы ылла уонна Нам хамаандатыгар төрдүс финалиһы аҕалла Эдуард Максимов Нам улууһа Саха спордун маастара 2024 сыллаах Сахабыт сирин Аар Дархана быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын муҥутуур кыайыылааҕа. Дырада! 5 секунда хаалан турдаҕына Андрей Иннокентьев Ньурба бөҕөһө икки бииргэ оҥордо уонна уол да кыайыытын өрөгөйдөөтө. Билигин даҕаны бүтэ илик киирсии. Ол гынан баран дьэбээтигэр эрэллээх буолан кыайыыны ситиһэн Бириэмэ барбакка турар, икки күндэлэр өссө да бүппэккэ турар, ахсаан икки бииргэ Андрей Иннокентьев кыайыыны итиэн боруонса мэдээли былдьаһыыга таҕыста. Илья Тимофеев Хаҥалас, Анатолий Семенов Сунтаар кыайыылаахтарын кытары икки ахсаанынан кыайтаран иһэр. Онон да билигин Анатолий Иванов атахтыыр уонна боруонса мэдээлгэ кыайыы хардыыларын оҥортолоон эрэр. Оо, хада! Охтубата уонна кыһыл муннуктан киирсэр биир баалы Анатолий Иванов эбиннэ, ахсаан 2-0 буолла, 10 секунда хаалла. Хайалара кыайарын билигин көрүөхпүт. Ахсаан 2 бииргэ буолла. 5 секунда хаалан турар. Уонна икки бииргэ ахсаанынан кыайыыны этиһэн Анатолий Иванов сүүрбэккис Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ ыччаттарга боруонса призер үрдүк аатын ылла. Аны өссө хапсыһыыларбыт элбэхтэр. Икки чаастан финалларбыт саҕаланыахтара. Боруонса медали былдьаһа билигин Тэрэнтэй Халгаев, Уйбаан Друзьянов тахсыахтара. Опа! Уонна ыраас кылбар кыайыыны этистэ Хаҥаластан. Манчаары 19 21 спартакиадаларын икки төгүллээх чемпиона, 25 спартакиада боруонса призера Илья Тимофеев Хаҥалас. Хаҥалааччыта уһуннаран чаҕытта кыайыыны этистэ. Нэрэ 60 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ боруонса медали былдьаһыы Тэрэнтэй Халгаев Таатта бастакы нүөмэрдээх хамаандата Уйбаан Друзьянов Чурапчы хамаандата. Нэрэ тахтаан буолла уонна Тэрэнтэй Халгаев Ыраас кылбар кыайан иһитиһэн олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын боруонса мэдээлин кэтэр чиэскэ тигистэ. Таатта бастакы хамаандатыгар бастакы мэдээли Тэрэнтэй Халгаев аҕалла. Саха сирин спордун маастара. Түмүктүүр хамсаныытын көрүөхпүт. Ол кыра Данил Арьяна барахтаата уонна ыраас кылбар кыайыны ситиһэн Анаабыр ааттааҕа Данил Арьяна боруонса мэдээли кэтэр чиэстэннэ. Петров Дмитрий Игорь киирсиилэрэ. Үс секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Бу кэннэ биһиги 90 киилэлээх бэтэрээннэри көрдөрүүгэ көһүөхпүт. 10 секунда хаалла. Дмитрий Лигер хайта тоҕута түһэтэлээн эрэр 5 секунда хаалла. Дьарада. Олох бэрт кыра хаалбытыгар. Прокопий Петров хайдах да балаһыанньаҕа. Кустурдаата диэххэ наада түһүлгэ көтүүтэ. Сэмэн Макаров Христофор Христофоров киирсиилэрэ. Күөх муннуктан Христофор Христофоров таста. Бастакы номердаах хамаандата Кыһыл муннуктан ыраас кылбар кыһыны түстэ Сэмэн Макаров Чурапчы. Россия спордун маастара. Онон да билигин дойдутугар киирсэргэ Сэмэн Владимиров хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Таатта Суннаайтын уола Хан Антонов Ньурба Антонов бастыҥчата. Опа! Биир кыайыы баала Айхан Антоновка бэрилиннэ ахсаан 0-2. Күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Айхан Антонов көҥүлэ. Ох, дьарада! Күүстээх тэбиилэр түһэтэлээн эрэр. Опа! Уонна Ноолукка ахсааннаан кыайыыны ситиһэн күөх муннуктан Ньурбаттан Айхан Антонов Таатта бастакы нүөмэрдээх хамаандатыттан Сэмэн Владимирович төрт эргиир кэннэ баһыйа тутта уонна Б бөлөххө үс буолан хаалыыларыгар эрэллээх боруоста мэдээлиһин хардыыларын оҥортолоото. Боруоста мэдээли былдьаһыылар икки чаастан тэҥҥэ буолаллар диэн буолла. Дьэ доҕоттор, мааҕын манна Александр Васильев көрдүгэн Василий Афанасьевы эрдэ эҕэрдэлээмиспит диэн буолар. 90 киилэлээх бэтэрээннэргэ, аһарыктыыр бэтэрээннэргэ Любомир Николаев Үөһээ Бүлүү, Баһылай Афанасьев Ньурба боруоксаны былдьаһар буолбуттар. Руслан Сипсэп Бүлүү боруокса призер буолбут. Опа! Дьаратахтааһын буолла. Төрдө секунда хаалан турар. Уонна раз кылбар кыайыыны түстэ. Владислав Левчиков. Владислав Левчиков Андрей Бекреневтан хабыттарбыта. Антон Айхановтын Айхан Антоновтын киссилик. Владимир Дэгиттэр Федоров. Кабытач. Первый финал, да? А, да. Ньургунну эрдэ киирсэ дьукут. Бастакы киирсэ Бастакыты көрсө. Кини улаханнара күртэйгэ кэлбитэ. Республикаҕа Манчаарыган кэлэр. Бастакытын көрсүү Турук үчүгэй. Оттоох кэнниттэн чөлгө түһүү үчүгэй да. Үчүгэй аа. Бес көрүннээҕитэ. Онон Даваша тоҕус көрүҥ кисээчи бутата. Оны иккини барды. Да да. Онно та хапсаҕайга туох баа? Манчаарыга финаллыыр диэн бэйэтэ честь бочуот булла. Аха. Эрдэ мин муну более эме кисээчи ман Манчаарыга. Бу хапсаҕайга мен бастыгытын кииристим. Тугу атын де маннык. Атмосферата атын бары. Атмосферата ваш атын эппиэтинэс эбит вообще. Да, онно та ситиһини баҕарабыт били финалга. Бэлэмнэнэргэр. Чалка кисини көрдөр. Билэрэ, дальше барабыт. Кими булабытый? Финал иннинээҕи атмосфераны көрдөрөн ылыахха манна разминочнайга уолаттар эдэр уолаттары көрүөххэ. Эрсан Максимов тренера Михаил Егоровтыын сүбэ-мунньах буола турар. Аҕа киилэҕэ сүһү былдьаһыктаах Уйгун Буусап уонна Артур Слепцов финалист. Андриан, ай кай хара бүппүттүнэ. Аска кэсэтэ бүтэ хера юнуче. За третье Николайдын эме. Ай-яй. Хантан күүс ылар дии? Аа, буолар дии. Айка да аскын. Айка, айка. О, бу кытта би-биге болан тура. Кэсэтиибин маннык килэбитэ маннык киирэхтаахпыт икки да. Ата кыйбыт киһи таккарга маннык амата. Маннык киэн эрэ көрөрөн Дэрэ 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 дэрэ. Маннык анама киирэбит иккен. Бакабыта кыйбыт киһи маннык. Давай, дии. Бу уола хаһан көрөрбүт эбитэ буоллар да. Хапсаҕан түһүлгэтиэ. Хата эрэ киисээри турар курдук. Яриктин эрэ киисэхпинэ пока что. Саҕан ямыл баккытта. Да. Бу уола Анатолий Тедибир. Да олохно финалга ласты көрдүм да. О, башы барда деймин олохно. Кыра тиийбэтэ да. Кыра тиийбэтэ олох. Олох кыра тиийбэтэ олох. Медаль бар mı? Терпение, труд. Анатолий Үлэлээн үлэлээн ыллын ээ. Билигин Билигин тэҥҥэ яһан хаста киирсинэ Манчаарыга бастыы киирсин да. Бастыы киирсин Аҕа почти 9 кило көрдүм. Карьератын 9 кило. Сүүмэрдээһинэ тоҕуом деске бастаан ылар уонна Дьулустун атастаһа аһаҕытта яһаҥҥыт. Э баһаарынай хаһан ыллыбытай? Эрдэттэн оннук былаан этэ. Май бүтүтэр уже оннук киһи уже оннук быдан ордук буолуо диэн. Олетен майтан буолбун кытта яһа көрөн алатаам. Иккиэн тэҥҥэ да. Иккиэн тэҥҥэ биир хоско олорон мыдыра. Ыарахан буолла дьэ. Ыарахан буолла. Нырык пустой этим дьэ. Хата хамсанарпын да баҕаппын. Аны туруохпун быста сылдьабын иһин. Ол иһин илии илии баар күүһүнэн да. Саары. Саары 36 ааска. Буолар бу. Аны түөрт сылынан бэтэрээннэргэ да. Кисэҕит. Ровно буолар. Эдэр бэтэрээн. Эдэр бэтэрээн буолар. Раз таккабын. 2 9 Икки ыйдаах сбор түмүгэ буолла. Биһиэхэ биэрбэтэр эрээри бу тренердэр биэрдэ саба. Ата биир олбут даҕаны баар дии. Бески дии. Ото бэйэбит олимпиада буолбата. Сопернига бу турар дии. Андриан кэлэ. Киси болар да. Алтай киси болар. Ата кымна биир баҕа санаабыт диэн Чурапчы Ниванан барыта. Аа, ону штурмалыы гитте. Бааргын да? Николай? Николай биллибэт. Биир уол сатар. Жу. Кириллер не бар. Аҕай хиэмэ тай буолбут. Бар кимер алҕас кыйынды. Алҕас. Хэрэг төбөннөртөө ва. Уота маныкан киирэн иһэллэр да. Маннык киирэн Кимер хааты? Да, Ньурба ньургуннара халыҥ хамаанда. Ыстапаан үһүс буоллум да. Дьара, кырытык чугаһыырдьык. Эҕэрдэ. Өр сыралаһан үһүс буолбуккунан оннуттан хайдах киирсиилэр аастыларый? Кытаанах кытаанах ба. Кытаанах Былырыын республикаҕа иккис буолаҕын. Быйыл хайдах киирсибиккиний Петр Быйыл Лисевка? Петр Лисевка киирсибэтэҕим Дьулус Андреев ылан биэрбитэ. Товарым. Оннуттан целенаправленно Манчаарыга да. Манчаарыга. Дьулус мастыыр булла дии. Дьулус маска үһүс буолла. Дьаһанан оттон Манчаары ситиһиитэ хайдах кэлэр эбитий киһиэхэ? Кыайан туран туох хайдах ханаалар киирэллэрий? Мэлээр мин тиэс баркаттахпына биирдэ итэҕэйэм. Оннук. Онно та хапсаҕайга бу биэс иин хыл буолла буолла да күүскэ киирсэ хаалаабыт. Ол иннинэ Үс үс түөрт тыл буолла. Ол иннинэ Ол иннинэ мас тардыһар этим. Армия кэнниттэн кэлэн бараммын табаарыстарым ити бары хапсаҕайдьыттар олору хардаары хайаан Батыһан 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 буубайдарбын хайаан иһин холобур оҥостон дьэ дьарыкка бииргэ сылдьар буола Онно бу Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэниин хайдах аастай бэлэмнэнии хайдах турукка кэлбиккиний бэлэмнэнии то үчүгэй мас Ньурбаҕа Ньурбаннаан куоратынан Онно Һунтаарга старт оҥордун да Манчаары Һунтаарга баран ыһыахха киирсиппит Ньурба ыһыаҕар кииристим Абсолютнайдаабытын дии. Онно кими кими кытта киирсибиккини Һунтаарга? Һунтаарга улаана бастаан Өрөбөлүүн бастакы курукка киирсибитим. Онтон тренербин кытта Дмитрий Николаевичы кытта киирсибитим. Онтон финалга бээ туолбун кытта Аян Петровы кытта финаллаабыт. Дьэ оннуттан холобура бу Манчаары оонньууларыгар ханнык хапсыһыын маннык бэйэн искэр ыарахан соҕустук аастай кыайыылар кыайар хапсыһыыларга? Бу барыта туох ба? Ыархан ба? Хас биирдии киһи Онно хамаанда туһа диэн эмиэ киһини долгутар буолуохтаах да. Аамай эппиэтинэстээх көрөхпө. Бэйэбитигэр аҕаларга. Дьэ онно то бу дьоһун ситиһиигин кимиэхэ ыныаххын баҕараҕыный? Ото туох баар ыалдьар дьоммор бэйэм тапталлаах эмээххиммэр, оҕолорбор, дьоммор туох баар бу Ньурба спордун туһугар үлэлии сылдьар дьоҥҥо уонна бу убайдарбар аныыбын бииргэ дьарыктанар убайдарбар, тренербэр. Да, махтал. Өссө да көрсүтүүлэри. Махтал. Алексей Репин, 6-15 киилэ үһүс миэстэлээҕэ. Уол ырыа душтанан үөрэн-көтөн кэлбит. Алексей кыратык кэпсээ бэйэн тускунан Өймөкөөн хайа нэһилиэгиттэн сылдьаҕыный уоннаттан бу Манчаары оонньууларыгар олус сытыы киирсиилэри көрдөртөөтүн, сетка наһаа чэпчэки буолбатах этэ уоннаттан билигин үһүс буолан тураҥҥын туох хайдах анаала киирэллэрий? Түрүккэн биэрдэ Дальше. Дальше үлэлиигин маастарга. Онто билигин толору сааһын 21-ин да? 19. Э 19-ун дии. Декабрьга толору. Декабрьга 19-ку. Түрбэбин толору декабрьга. Сөп, онно буллаҕына Алексей республика чемпионатыгар бэһис буолбутун да? Үһүс иһин кимниин кисвикни? Үһүскэ травмаланан тахсыбатам. Кимниин таххахтаатыыны? Афанасий Слепцов. А, Слепцов Афанасийдиин дии. Дьэ оннуттан ол таххыбатаҕын оруола билигин манна түһүлгэн онно да биэрбит буолуон сөп дьэ. Дьэ да, онон инники стартарга көрөр булахты. Долгуйаҕа тураҕын үһүс буолаҥҥа. Оннуттан төрөөбүт Өймөкөөҥҥөр олус наадалаах оскуолараҕыннаан дьэ. Дьэ, кытаат. Оннуттан арыы уол кырдык долгуйар. Аныгыскы интервьютугар үчүгэй буолуоҕа. Вот да, оннук кытта. Оннук диэн буолла. Дьэ, кытаат. Алексей Канаев, финалист. Авдаки. Билигин финаллаары турукка киирээччи. Уйбаанныын Эҥсиэлигэ көрсүбүккүт бата. Эҥсиэлигэ улаханнар көрсүбүттэ. Ол иннинэ Госкомҥа батах да? Ээ, наҕылыннарга буолла это. Наҕылыннарга көрсүбүт. Ахсаан хайдаҕый? 2-1 буола, кини кыайан Зато билигин аамай хаама быһаарыылаах финалым буллаа. Бастакы финаллаатым Манчаарыга. Бастакы кыттын да? Бастакы кыттын. Бу бир ыллах оҕолорго кыттааччыбытым. Э, оҕолорго киирсибит. Бүһэн беске. Аны хотторбутум икки кere vurup Дэ билигин долгутуулаах. Долгутуулаах. Ата дьэ бырахсыы түгэнигэр киһи маннык эргиитигэр туох хайдах анаалар киирэллэр эбитэ буоллар, олох этэргэ дылы кыл түгэнигэр кып-кыранан тайаннаран кыайдым. Атыһым бир, мен кыайдым билбитим харазы. Бараҥан иһим, көрбүтүм бастакы тайынна диэн. Онно ити челленджке атын ракурстан көрөннө миин түспүт диэбиттэр, онтон аннара өттүн көрбүттэр хим бир. Мин көрүүбэр эмиэ эмиэ да эн түспүт курдуккун, эмиэ даҕаны кини түспүт курдук, эмиэ да тэҥ түһүү курдук. Аны тэҥ түһүү буллаҕына тэҥ быраҕыы ким оҥорбута биллибэт, бастаан Егор хаҕалыыр, эн буллаҕына кэдэрийэн быраҕыы курдук. Мен тахтаан киирбитим дии. Аха, тахтаабытын кини аккуаттыыр, онтон эн буллаҕына кэдэрийэн иһэҕин. Дьэ, оннуттан финал иннинэ ситиһиилэри баҕарабын, кытаат. Сытыы киссини ити курдук эмиэ оттон сытыы халбархай хапсаныылары күүтэбит. Кытаат. Олохтон күөх экранынан көрөр киэҥнэнэмэн сахабыт сирэ олохтоохторо, саха төрүт көрүҥэ хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр Алексей Егорович Турнин аатынан Ытык Күөллээҕи элбэх көрүҥү түмэ тардар спортивнай комплекска боруонса мэдээллэри былдьаһыылар саҕаланнылар. Биһиги иннибитигэр Эльдар Авакумов Кыһыл Муннуктан Уус Алдан, Денис Васильев Нам улууһа БМ5 киилэҕэ боруонсаны былдьаһа сылдьаллар. Бу ыйааһыҥҥа иккис боруонса мэдээли Хаҥалас улууһугар Михаил Прокопьев уолаттарга республика чемпиона илдьэ барыаҕа. Билигин оттон бу уолаттар киирсиилэригэр мүнүүтэ биэһин сөкүүндэ хаалан туруутугар күөх муннуктан киирсэр Эҥсиэли хочотон Нам улууһуттан Денис Васильев хапсыһыыны кыайан иһэр. Онон дьэ билигин быһаарыылаах хапсыһыылар бу боруонса мэдээллэри былдьаһыыларбыт кэннилэриттэн биһиэхэ Кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыылар бары ыйааһыннарга буолуохтара. 17 хапсыһыы. Опа, да-да-да, опа! Олох үчүгэй быраҕыыны көрдөрөн, ыраас кылбар кыайыыны иһитиһэн, боруонса мэдээли Уйгу иһирэ Уус Алдаҥҥа илдьэ барар буолла. Эльдар Авакумов Уус Алдан. Ол гынан баран дьэ куох муннуктан Нам улууһун Бөҕөһө Денис Васильев муннугуттан мөккүөрү таһаарар кубик көтөн түстэ. Билигин оттон хатылааһыны көрүөхпүт. Эльдар Авакумовка уонна кини үһүс үктэлгэ Хаҥалас уола Михаил Прокопьевы кытары таххан киэһэ наҕараадалыыр сэргэ-туомҥа боруонса мэдээли ылыаҕа. Күргэҕэ таҕыста. Билигин Чурапчыга чочулла сылдьар. Уонна кини туралаһааччыта көҥүл тустууга уолаттарга республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан Анатолий Иванов кыайбыт боруонса мэдээли улууһугар илдьэ барыаҕа. Ол кэмҥэ 62 киилэлээхтэргэ күөх муннуктан Эрэл Диодоров кыайыыны ситистэ уонна 62 киилэлээх уолаттарга боруонса мэдээли кэтэр чиэскэ тигистэ. Тахсыһыбыт тыҥааһын олус үрдээтэ. Дьэ, финальна хапсыһыылар олус үрдүк тыҥааһыннаахтык ааһаллара иһин биир күүтүллүбүтэ. Онон Дьэбилиэн Чурапчы, Сунтаар уолаттара сытыы хапсыһыыны көрдөрөн эрэллэр. Анатолий Иванов көмүскэнэр, 10 секунда хаалла. Артур Попов кииртэлиир. Олох ыраахтан араххастанан көрөр, 5 секунда хаалла. Уонна бу хапсыһыыга биир нал ахсаанынан кыайыылааҕынан таххан боруонса мэдээли кэтэр чиэскэ тигистэ Анатолий Иванов Сунтаар улууһа. Андараа көбүөргэ көһөрөөһөххө Билигин оттон манна Ричи түгэни үөскэтэн ыллылар. Ол кэмҥэ 60 киилэлээх ытыктабылаах бэтэрээннэргэ боронсо мэдээли былдьаһа таҕыстылар Андрей Иннокентьев Ньурба, Российскай Федерация спордун маастара уонна Ылдьаа Тимофеев Хаҥалас. Оксада дьэ көрөн кэбиһиҥ Ылдьаа Тимофеев Манчаары оонньууларыгар биэстэ кыттыбытыттан икки төгүллээх чемпион уонна икки төгүллээх боронсо призер үрдүк аатын ылла. Ылдьаа Тимофеев. Ылдьаа Тимофеев Хаҥаласка боруонса мэдээли илдьэ барар буолла. Хатылааһыны көрдөрбөккө уолаттарга көһөрөөһөххө. Б көбүөргэ уолаттарбыт киирсиилэригэр хапсыһыы салҕанан барар. Биир ноол ахсаанынан кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Гарик Кондаков Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера хапсыһыыны кыайан иһэр. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Оба! Көрөн көмүл доҕоттор! Гарик Кондаков Уус Алдаҥҥа аҕа киилэни харыктыыр Ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга боруонса мэдээли илдьэ барар буолла. Наградска 2015 сыллаах республика чемпионатын 25 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Егор Иванов кэнниттэн Онтон Александр Птицын Саха сирин үс төгүллээх чемпиона, ааспыт 2021 сыллаах Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера буолар. Уйбаан Черноградскай бэтэрээннэр кэккэлэригэр быйыл таҕыста. Онтон Александр Птицын бэтэрээннэр кэккэлэригэр таххыбыта балайда буолла. Онон хапсыһыы хайдах хаамылаахтык барарын көрүөххэ. 18 сөкүндэ хаалла. Дьэ да Александр Птицын атаҕынан олуйталаан көрөр. Оо, көр атахтааһын буолла. Биир баал. 10 сөкүндэ хаалан турдаҕына ахсаан икки бииргэ буолла. Кыһыл муннуктан Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө, спорт маастара Уйбаан Черноградскай хапсыһыыны кыайан иһэр. 5 секунда хаалла, дьэ бырахсыы буолара буолуо. Оксе уонна икки биир ахсаанынан кытаанах киирсиигэ кыайыылааҕынан таххан аан бастакытын Манчаары оонньууларын боруонса мэдээлин кэтэр чиэскэ тигистэ Дьокуускай дьоһуннааҕы Уйгу Хирэ Уус Алдантан төрүттээх Уйбаан Черноградскай саха сытыы хапсыһыы буола турар Михаил Дедюкин уонна Гаврил Слепцов киирсиилэригэр Гаврил Слепцов кыайыыны итистэ уонна боруонса мэдээли илдьэ барар чиэстэннэ. Түһүлгэ ортотугар таҕыстылар 90 киилэлээх бэтэрээннэр Российскай Федерация спордун маастара Сэмэн Макаров уонна Саха сирин бэс төгүллээх чемпиона Платон Савинов Үөһээ Бүлүү Саха сирин спордун маастара. Олус хамаанданы инники таһаарар туһугар наадалаах кыайыы аҕалар туһугар кытаанах киирсии буола турар. Платон Савинов хонно-хонноттон ылан дьэбилиин мантан кини тэбиилэрэ таххааччылар. Ол кэмҥэ Раз кыайыыны этистэ уонна Манчаары ньымарын төрт төгүллээх призера буолла. Ньурба Ньургуна Саха сирин икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Баһылай Афанасьев Ньурба. Оттон биһиги киирсибитигэр бүтэһик 9 секунда хаалла. Балатын Савинов күүскэ ыган утарылаһааччытын түһүлгэ таһыгар үктэннэр сатыыр уонна Балатын Савинов 26 сыл буолан баран Ытык Күөлгэ оҕолорго бастаабыт эмит буоллаҕына 26 сыл буолан баран Билигин бэтэрээннэргэ 90 киилэҕэ үһүс үктэлгэ таҕыста уонна дьэ хайдах курдук үлэлээн кыайыыга дьулуурун көрдөрөн, тулуурун көрдөрөн үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитин көрдүбүт. Ньурба Саха сирин спордун маастара Владислав Левчиков Кэбээйи Саха сирин спордун маастара. 57 киилэҕэ боруонса мэдээли былдьаһа сылдьаллар А көбүөргэ Алексей Максимов Нерюнгри, Николай Захаров Нам улууһа. Кэскил Сэмэнэп Сунтаартан боруонса мэдээли 57 киилэҕэ кэттэ. Онтон 65 киилэҕэ иккис боруонсаны Өймөкөөҥҥө 19 саастаах эдэркээн бөҕөс Алексей Репин илдьэ барыаҕа. Онон дьэ билигин икки баай опыттаах Россия хайрын спордун маастардара киирсэ сылдьаллар. Айхаан Антонов Россия көҥүл тустууга спордун маастара Кыһыл Муннуктан Ньурба бөҕөһө Хапсаҕайга икки төгүллээх республика чемпиона, быйылгы республика чемпионатын боруонса призера. Онтон кини утарылаһааччыта Күөх Муннуктан Владислав Левчиков Кэбээйи Мукучутун аатырбыт Хапсаҕайга оскуолатын биир бастакынан спорт маастарын толорбут бөҕөһө, аан дойду кумахха тустуутун 2016 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕа быйыл Владислав Лепчиков сумоҕа аан маҥнайгы кыттыытыттан Россия чемпионатыгар үһүс буолан Российскай Федерация спордун маастарын нуорматын 100% толордо. Эҥсиэли кубогар кини эрэллээхтик ыйааһыныгар 65 киилэҕэ финалга Сэмэн Владимировы кыайан баран, салгыы Аар Дархан аатын былдьаһыыга Егор Захаровы кыайан, муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылбыта. Уонна Хаҥалас хапсаҕайа аан маҥнайгытын ыытыллыбыт аан дойдутааҕы таһымнаах Гран-при турнирын кыайыылааҕа бу уолаттар түһүлгэҕэ бүтэһигин республика чемпионатыгар көрсүбүттэрэ. Ол онно Айхаан Антонов баһыйа туппута. Онон билигин биир нал ахсаанынан кыайан эргэ мүнүүтэ 4-5 секунда хаалан турдаҕына Кыһыл муннуктан Ньурбаттан Айхаан Антонов, Күөх муннуктан Кэбээйи Мукучутуттан Владислав Левчиков. Ол кэмҥэ олоҕор аан маҥнайгытын боруонса мэдээли кэтэр чиэскэ тигистэ. Эҥсиэли хочотуттан Николай Захаров ол кэмҥэ Владислав Левчиков атахтаата. Уонна дьэ мантан туох хайдах хамсаныыны оҥороруй? Дьэ да олус тирэхтээхтэр, ким даҕаны түһүлгэ таһыгар үктэммэтэ. Хапсыһыы олус сытыырхайда, өссө төгүл атахтаан көрөр Владислав Левчиков. Ким да түһүлгэ таһыгар тахха илик, хапсыһыы олус сытыырхайда, ахсаан 1-0. Ахсааммытыгар эрэ уларыйыы таххыбат, хамсаныы бөҕөтө үөскээн таххар. Алексей Репинниин үһүс үктэлгэ ким үктэнэр эбитий? Сүрбэккис Манчаары оонньууларын боруонсатын ким кэтэр эбитий? Аан маҥнайгытын олохторугар боруонса мэдээли кэтиэхтээхтэр бу уолаттар кыайбыттара. Уонна биир нол ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Ньурба Ньургуна Айхаан Антонов Ньурбаҕа үрүҥ боруонса мэдээли илдьэ барар буолла доҕоттор. Онтон Владислав Левчиков бэрт кыһыылаахтык кытаанах хапсыһыылар кэннилэриттэн бэһис миэстэҕэ тигистэ. Боруонсаны былдьаһа таҕыстылар. Көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Кыһыл муннуктан Амматтан Герман Устинов уонна Күөх муннуктан Российскай Федерация көҥүл тустууга Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара, ааспыт Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа икки төгүллээх боруонса призера Игорь Сафронеев. Олох кытаанах киирсии буола турар. Иккиэн да күүс-уох мааны бөҕөстөрө киирсэтэлии сылдьаллар. Ол дара кэнниэр таххар уонна Игорь Сафронеев Манчаары оонньууларын үс төгүллээх боруонса призерын үрдүк аатын ылар буолла Нам улууһуттан Игорь Сафронеев. Дьэ доҕоттоор, Игорь Сафронеев баай опытын көрдөрдө. Анараа көбүөргэ көһүөххэ бүтэһик сөкүндэлэр. Дьэрэ, онтон манна Б көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаахтарга боруонсаны былдьаһа таҕыстылар. Максим Толмачев Российскай Федерация спордун маастара Кыһыл муннук Хаҥалас Күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү улууһуттан Харысхан Баппаҕай Российскай Федерация спордун маастара Максим Толмачев ааспыт сүүрбэ биирис төгүлүн ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера мүнүүтэ 34 секунда хаалла дьэр атахтааһын буолла Максим Толмачев нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар суох буолуута хааччыйар түһүлгэ Аар Дархан атахтаата Уонна дьэ мантан туох хайдах хамсаныыны оҥорорун көрүөххэ. Дьэ, олордон көрөр, Харысхан Баппаҕай ити хамнаныыга бэлэм буолан биэрдэ. Өрө таһааран тэбэн көрөр, оок дьэрэ да! Аны туран, манна мөккүөрдээх түгэн таххыах курдук буолла. Ол кэмҥэ Ньукулай Ньукулаевтаах Андрей Андреевскай киирсиилэригэр мүнүүтэ бэһин төрт секунда хаалла. О, Ньукулай атахтаата! Уонна Ньукулай Ньукулаев Манчаары оонньууларын үс төгүллээх боруонса призера буолла доҕоттор. Ол кэмҥэ Максим Толмачев атахтыыр, өссө төгүл тохтуруйан атахтаата. Дьэрэ уонна төртөн сөкүндэ хаалан турдаҕына Максим Толмачев Хаҥалас улууһуттан Манчаары оонньууларын икки төгүллээх боруонса призера буолары ситистэ. Иккис Манчаарытын субуруччу үрүҥ көмүс уонна боруонса медаллары кэтэн чиэстэннэ. Дьэрэ, хайалара быйылгы Манчаары оонньууларын Ытык Күөлгэ ыытыллыбыт түһүлгэтин бастакы чөмпүйүөнүн аатын ылыы. Тыҥааһыннаах киирсиитэ Кыһыл муннуктан Владимир Перевалов Уус Алдан, Күөх муннуктан Александр Соломонов Чурапчы. Бу уолаттар бэйэлэрин саастыылаахтарыгар республика хапсаҕайга көҥүл тустууга түһүлгэлэригэр оргулаахтык тустар уолаттар уонна дьэ билигин улуустарын инники күөҥҥэ таһаарар туһугар киирсэллэр. Уус Алдан хамаандата икки финалистаах, Чурапчы хамаандата үс финалистаах. Дьэрэ бастакы төрдөн сөкүндэ ааста. Кыайыы бастакы баала Күөх муннуктан Александр Соломоновка бэрилиннэ. Александр Соломонов 27 төгүлүн ыытыллыбыт Федерация Кубогар утарылаһааччыларын барыларын олох эрэллээхтик кыайталаабыта. Онтон бу Владимир Перевалов эмиэ 27 төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогар хапсаҕай үйэтэ Үөһээ Бүлүүгэ кыттыыны ылбыта. Олус халбархай түргэн хамнаныылардаах уол быйылгы даҕаны Манчаары оонньууларыгар олус сытыы хапсыһыылары көрдөртүү сылдьар бөҕөс буолар. Мүнүүтэ төрдөн 5 сөкүндэ хаалла. Финальнай хапсыһыыбытыгар манна былаахтар күөрэйдилэр. Көрөөччүлэргэ анаан көхтөөх көрөөччү диэн анал бириис олохтоммута. Онон дьэ манна ыһыы-хаһыы үксүөҕэ. Мүнүүтэ 25 сөкүндэ хаалла. Күөх муннуктан республика уолаттарга көҥүл тустууга чемпиона призера Чурапчы чулуута тоҕус томтордоох Чурапчыттан Александр Соломонов хапсыһыыны эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр уонна түһүлгэ ортотугар олохтоохтук тирэнэн үктэнэн турар. Мүнүүтэ төрт сөкүндэ хаалла. Хапсаҕай көрүҥэр 11 төрүт көрүҥ баарыттан бастакы чемпионата билигин Алексей Егорович Турнин аатынан баараҕай спортивнай уораҕайга өрө ньиргийиэҕэ. Биэһин сөкүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ох, сылдьара да. Хамсаныылар. Олус сытыылар. Отут сөкүндэ хаалла доҕоттоор. Отут сөкүндэ иһигэр билигин хамнаныылар оҥоһуллуохтарын наада. Кыайтаран иһэр Владимир Перевалов хапсыһыыны сытыырхатыахтаах дьара Истибит курдук Владимир Перевалов араас хамнаныылары барытын оҥортолоон эрэр. 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Бүтэһик 10 секунда Александр Соломонов түһүлгэ ортотун ыла олохтоохтук ылан турар. Уонна да билигин Перевалов Владимир Перевалов уус алдан бөҕөһүн сатардан көрөр. Туох да хамсаныыһо. Уонна муҥутуур кыайыылаах биэһэн киилэҕэ Чурапчы чулуута Александр Соломонов. Кэннигэр 15 бөҕөһү хаалларан биэһэн киилэлээх уолаттарга Александр Соломонов Чурапчы чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Владимир Перевалов Уус Алдантан Майаҕатта Бэрт Хара төрөөбүт олорбут сиригэр Уус Алдаҥҥа үрүҥ көмүс мэдээли илдьэ барыаҕа. Үрдүк аатын былдьаһа тахсаллар. Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Эрсан Максимов, күөх муннуктан Дьоллоох Дьокуускай куораттан Айхал Харбаев кыайбыт 5 киилэҕэ муҥутуур кыайыылаах буолуоҕа. Эрсан Максимов Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтигэр икки төгүллээх чемпиона буолар. Буучугурас Бычыгырдаан бириистэрин эмиэ икки-үс сыл субуруччу кыайталыы сылдьар биир бастыҥ туттуулаах-хаптыылаах бөҕөс буолар. Федерация Кубогын икки төгүллээх чемпиона. Утарылаһааччыта Айхал Харбаев олох күүстээх хапсыһыылары көрдөртөөн финалга таххан киирсэтэлии сылдьар. Оннуттан Айхал Харбаев Дьокуускай куоракка олус наадалаах очколары биэрээри билигин финальнай хапсыһыытын оҥорон эрэр. Арсан Максимов күүстээх алдьан бирииһигэр алын сүһүөх оскуола оҕолоругар. Спартакиада чэрчитинэн ыытыллар республика түһүлгэтигэр утарылаһааччыларын барытын чаҕылхайдык кыайталаан түһүлгэ бастыҥ бөҕөһүн аатанла сылдьыбыта. Билиҥҥи туругунан биир ноол ахсаанынан Эрсан Максимов эрэллээхтик инники иһэр хапсыһыыга Уонна оттон бээһэ көнтөмүгүнэн хапсыһыыларын олус сытыытык оҥортолуу сылдьар. Финал аҥара киирсиигэ бу түһүлгэ боруонса призера Михаил Прокопьевтыын киирсиитэ олус сытыытык ааспыта. Ол онно кини кыайтаран иһэн бүтэһик сүүрбэ күн да хаалбытыгар кыайыыга дьулуурун көрдөрөн финалга таххан билигин кыһыл көмүс мэдээли былдьаһар. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Кэлэр сылтан улахан дьоҥҥо тахханнарга бэйэлэрин хапсыыларын 57 киилэҕэ оҥортолуохтаахтар. 5 секунда хаалла. Уонна Эрсан Максимов түһүлгэ ортотугар туора-маара уоккалаан раз кыайыыны биир нал ахсаанынан баалынан ситиһэн Эрсан Максимов икки төгүл республика чемпионун үрдүк аатыгар эбии Манчаары оонньууларын сүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Ытык Күөл кыһыл көмүс мэдээлин эбинэр Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта. Онтон кини утарылаһааччыта дьоллоох Дьокуускайга Айхал Харбаев үрүҥ көмүс мэдээли илдьэ барыаҕа. Дьэ доҕоттор, 62 киилэлээх бөҕөстөргө Айаал Данилов Анаабыр, Михаил Семенов Бүлүү кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа таҕыстылар. Айаал Данилов Анаабыр хамаандатыгар соҕотох финалист буолар уонна Анаабыр хамаандатыгар хапсаҕай көрүҥэр соҕотох мэдээли илдьэ барыаҕа. Дьэ доҕоттор, көрөн кэбиһиҥ, Михаил Семенов Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Республика үрүҥ көмүс призера Манчаары оонньууларын кыайыылааҕын үрдүк аатын ылла Миша Семенов. Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Павел Павлович Пинигин бирииһигэр үрүҥ көмүс мэдээли ылан кэлэн баран Бүлүүтүгэр хапсаҕай түһүлгэтигэр этэҥҥэ кыһыл көмүс мэдээли аҕалла. Тоҕон киилэлээх уолаттарга финалга кыһыл муннуктан киирсэ таҕыстылар Игорь Тарасов Орто Халыма, Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин Аар Дархана уонна Аскалон Дмитриев Мэҥэ Хаҥалас, Савелий Иванович Оконешников түһүлгэтин Аар Дархана быйылгы Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин призера, онтон Игорь Тарасов быйылгы Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин призера атахтааһын буолла уонна өрө баһан таһары ол дьарыда сытыы халбарха хамнаныылар буолан эрэллэр. Бу уолаттар уһаабаттара буолуо. Бырахсыылаах кыайыыга ыллы тириэрдэр хамсаныылар оҥоруохтаахтар. Бастакы кыайыылааҕынан Аскалон Дмитриев Мэхаҥалас сурунна. Аскалон Дмитриев олус сытыы хапсыһыылары көрдөрө сылдьар бээһээ күн түмүгүнэн түһүлгэ бастыҥ быраҕыытын олохтообута. Онон дьэ кыайыыга дьулуурдаах Аскалон Дмитриев. Аскалон Дмитриев бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитэ. Аллараа Бэстээххэ Парус спорт комплексыгар күннэтэ утумнаахтык көҥүл тустуунан дьарыктанар. Көҥүл тустууга Дмитрий Данилов бирииһигэр республика призера буолар. Онтон Игорь Тарасов Орто Халыматтан кэлэн Уус Алдан тустууга оскуолатын кыһатын ааһар уонна кини билигин олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа күннэтэ утумнаахтык эрчиллэр. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Дэрэ Аскалон өссө төгүл атахтыыр. Уонна мантан билигин эмиэ өрө баһан таһааран көрүөхтээх. Оба! Көрөн кэбиһин! Хоту дойду хоһууна Игорь Тарасов хайдах курдук кылбар хамнаныыны оҥорон Орто Халыма хамаандатыгар үс финал баарыттан бастакы кыһыл көмүс мэдээли аҕалбытын көрдүбүт. Игорь Тарасов Орто Халыма. Онтон Аскалон Дмитриев Мэҥэ Хаҥаласка үрүҥ көмүс мэдээли илдьэ барыаҕа. Бүлүү Орто Халыма бөҕөстөрө чемпион үрдүк аатын ыллылар. Аны дьэ билигин 80 киилэҕэ Юрий Старостин Чурапчы, Виктор Княжев Өймөкөөн киирсэ таҕыстылар. Бу уолаттар Эрчим Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтигэр киирсэн тураллар. Ол онно Виктор Княжев баһыйа туппута. Онон дьэ Чурапчы уола Юрий Старостин кыһыл муннук Быйылгы Эрчимэн Бэргэн чемпиона Өймөкөөнтөн Виктор Княжев. Юрий Старостин Сабантуй бырааһынньыгар 85 киилэҕэ эр дьоҥҥо Куреш тустууга чемпион буолбута Виктор Княжев барахтыыр уонна ыраас кылбар кыайан иһитиһэн чемпион үрдүк аатын ылары ситистэ Виктор Княжев Өймөкөөн. 15 бөҕөһү хаалларан 80 киилэлээх ыччаттарга Манчаары оонньууларын 2025 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Юрий Старостин үрүҥ көмүс мэдээли Чурапчыга илдьэ барыаҕа. Он киилэни аһарык түүр бөҕөстөргө Артур Слепцов Мэхаҥалас кыһыл муннук, Тимур Гоголев орто Халыма киирсэ тахсаллар. Дьэ, уолаттар алта ыйааһыннарын түмүктүүр ыарахан ыйааһыннаах уолаттар Артур Слепцов Мэхаҥалас, Павел Пинигин быйылгы түһүлгэтин норуоттар иккиалларынааҕы көҥүл тустууга турнирын кыайан кэлэн салгыы төрөөбүт дойдута Мэҥэ Хаҥалас чиэһин ааттаахтык көмүскүү сылдьар, онтон Орто Халыма бөҕөһө Хоту Хоһууна Тимур Гоголев олус сытыы хапсыһыылары көрдөртүү сылдьар уонна күүс-уох баар уола. Инникитин бу уол аатын өйдөөн кэбиһиҥ диэн этиэхпин баҕарабын күндү көрөөччүлэргэ, спорду сэҥээрээччилэргэ. Эрчимэн Бэргэн түһүлгэлэрин кыайыылаахтара, призердара буолаллар. Күүстээх Ылдьыын Эрчимэн Бэргэн уолаттарга хапсаҕайга түһүлгэлэрин кыайыылааҕа. Республика призер. Ол дьара атахтааһын буолла. Тимур Гоголев атахтаата. Орто Халыма бөҕөһө. Орто Халымаҕа иккис чемпион кэллэ доҕоттор. Хоту дойду хоһууна Тимур Гоголев. Хайдаҕый? Иккис Үс финал баарыттан иккис кыһыл көмүс мэдээл Орто Халымаҕа барар буолла. Ол гынан барыттан билигин Маҕа Хаҥалас улууһугар кыһыл көмүс мэдээли илдьэ барыаҕа. Хоту дойду хоһууна Тимур Гоголев, онтон Артур Слепцов Мэҥэ Хаҥаласка үрүҥ көмүс мэдээли илдьэ барыаҕа. Дьара түһүлгэҕэ Максим Колесов Таатта иккис нүөмэрдээх хамаандата Саха сирин спордун маастара быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын норуоттар иккиалларынааҕы түһүлгэтин 60 киилэҕэ бэтэрээннэргэ кыайыылааҕа. Кинини утары Владимир Степанов Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара, Саха сирин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера. Онтон Максим Колесов республика үрүҥ көмүс призера буола сылдьыбыта. Оччотооҕу 5 киилэ баар эрдэҕинэ. Бырахсан көрүөххэ, кыайыы иһин хамнаныыны көрдөөн көрүөххэ, ол гынан баран дьэ Владимир Степанов 2-0 ахсаанынан кыайыыны иһитиһэн олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолла саха бриллиантовай циркатын Канада ходиһа икки төгүллээх Саха сирин чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү уонна бу кыайыытынан Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар иккис кыһыл көмүс мэдээли аҕалла. Сэмэн Тимофеев Азия континенын чемпиона кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө уонна то Сэмэн Тимофеев аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын финалыгар таххан киирсэ сылдьар. Онтон Айаал Павлов номнуо үһүс финалын Манчаары оонньууларыгар оҥорон эрэр. 19 спартакиадаҕа Чурапчыга 62 киилэҕэ кини финалга Егор Иванова баһыйа туппута. Онтон дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаарыга Бүлүү бөҕөһө спорт маастара Дмитрий Ушницкай баһыйа туппута. Уонна бэтэрээннэр кэккэлэригэр таххан баран Айаал Павлов Бэрдьигэстээххэ 2021 сыллаахха үһүс буолбута уонна билигин кини бэтэрээннэргэ 70 киилэҕэ финалга таххан киирсэ сылдьар. Уонна дьэ туох хайдах хамсаныы оҥоһуллан кыайыыга сиргэ оо дьэрэ айаал хонноҕунтан ылла уонна умса тардан көрөр ох сөтөт секунда хаалан турдаҕына саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Айаал Павлов ыган-ыган биир баалы ылла ол гынан баран билигин даҕаны Сэмэн Тимофеевкэ эрэл кыыма сүппэт кини дьэ билигин Атаҕынан туһанан тэбиитин көрдөөн көрүөхтээх. Ол гынан Мандайаал Павлов баай опыттаах бөҕөс бу манна биэрбэтэ буолуо диэн баар уонна Айаал Павлов! Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Айаал Павлов Манчаары оонньууларын үс төгүллээх чемпиона уонна икки төгүллээх боруонса призера буолла доҕоттоор! Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Айаал Павлов Чурапчы хамаандатыгар иккис кыһыл көмүс мэдээли аҕалла. Уонна бу курдук кини Чурапчыга, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Ытык Күөлгэ кэлэн үстээн тохтуруйан Чурапчы былааҕын өрө күөрэттэ. Он киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар финаллара саҕаланар. Ол курдук, 14 бөҕөһү кэннигэр хаалларан кыһыл муннуктан Российскай Федерация спордун маастара Юрий Афанасьев Горнай, Арсен Семенов Сунтар, Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара. Арсен Семенов былырыыҥҥы республика түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Уйбаан Ким кэнниттэн, онтон кино туралааччыта Юрий Афанасьев быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын кыайыылааҕа уонна Манчаары финалыгар иккис хапсаҕайга күрэҕэр кини финалга таххан киирсэр. Эҥсиэли хапсаҕайын финалыгар аар-саарга аатырбыт Абый Баасканы кыайан элбэх киһини сөхтөрбүтэ. Ситиһиигэ сирдиир бастакы кыайыы баалларын ылар буоллаҕына бу хапсыһыыга хапсыһыы атын хаамыылаахтык баран эрэр. 35 секунда хаалла. Дьэ билигин Юрий Юрий Афанасьев хамсаныыларын көрүөхпүт. Николай Николаевич Тарскай түһүлгэтигэр Юрий Афанасьев бастакы, иккис, үһүс үктэллэргэ үктэнэ сылдьыбыт. Николай Николаевич Тарскай чемпионаттарын толору мэдээллэрин кавалера буолар. Ол кэмҥэ дьэрэ 15 секунда хаалла хапсыһыыбытыгар республика Сунтаарга ыытыллыбыт түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Кыайыытыгар эрэллээхтик хамсаныыларын оҥортолуур. 5 секунда хаалла. Улаханнарынан киирэн көрөр Юрий Афанасьев. Уонна биир наал ахсаанынан кыайыыны этиһэн Сунтаар оройуонугар бастакы кыһыл көмүс медали аҕалла. Уонна тус олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын кыайыылааҕынан таҕыста Российскай Федерация спордун маастара Арсен Семенов Сунтаар. Онтон Юрий Афанасьев Горнайга үрүҥ көмүс мэдээли илдьэ барыаҕа. Дьэ уонна Арсен Афанасьев олоҥхо дойдута Сунтаар улууһугар бастакы кыһыл көмүс мэдээли аҕалла. Финалыгар Былатыан Саабынабы кыайан 90 киилэлээх бэтэрээннэргэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Бэйэтэ Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх, билигин Хаҥалас хамаандатыттан киирсэр Егор Рожин 2010 сыллаах Сахабыт сирин Аар Дархана буолар. Онтон кини утарылаһааччыта Манчаары оонньууларын Кыайыылааҕа призера Вадим Семенов Нам улууһа. Вадим Семенов билигин көҥүл тустууга Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренеринэн тахсыылаахтык үлэлии сылдьар. Уоннаттан Иван Ярыгин уонна Россия түһүлгэтиттэн улахан түһүлгэлэртэн иитиллээччилэрэ Мэдээллэри аҕалталаан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин спорду сүгүрүйээччилэрин, тустууга сэҥээрээччилэрин олуһун диэн үөрдэн-көтүтэн тураллар. Онон дьэ билигин хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөххэ. Бу уолаттар түһүлгэҕэ түмүктүүр хапсыһыылара 25 үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын финалыгар буолбута. Ол финалга 90 киилэҕэ Вадим Семенов Манчаары оонньууларын чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылбыта. Онтон Егор Рожин ол хапсыһыыга Дьокуускай хамаандатыттан киирсэн иккис миэстэлэммитэ. Ахсаан 1-0. Хапсыһыы Ахсыдабаттар! Көрөн кэбиһиҥ! Егор Рожин! Кылбар хамнаныыны көрдөрөн аҕыс сыл буолан баран Баадьым Сэмэнэби кыайан Манчаары оонньууларыгар аан маҥнайгытын чөмпүйүөн үрдүк аатын ылар Таастаах Дьааҥыттан төрүттээх Россия хайра спордун маастара Егор Рожин. Онон кини быйыл республика чөмпүйүөнүгэр Манчаары оонньууларын кыһыл көмүс мэдээлин эбинэр буолла. Киһи үгүһү элбэҕи кэпсээбэт киирсиитэ буолан эрэр диэххэ наада ол курдук. Икки аатырбыт бөҕөстөр таҕыстылар. Эҥсиэли хочотуттан Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа спорт бочуоттаах маастара Александр Румин уонна Юрий Старостин Үөһээ Дьааҥы спорт бочуоттаах маастара. 2013 сыллаах Чурапчыга ыытыллыбыт 19 төгүлүн Манчаары оонньууларын Аар Дархана Александр Румин инник курдук хааман истэхтэринэ атахха тэбэн хуллаттааччы утарылаһааччыларын 15 секунда хаалла дьэрэ да хапсыһыы сытырхайыахтаах Юрий Старостин хайдах даҕаны хамсаныы оҥорон баран тайар буолуохтаах онто Александр Румин кыайыытын хаһан баҕарар биир бааллаах буоллаҕына эрэллээхтик кыайыыга тириэрдэр. Уонна Манчаары оонньууларын үс төгүллээх чемпионун үрдүк аатын ылла Саха сирин хапсаҕайга бочуоттаах маастара Александр Румин Нам улууһа. Онтон Юрий Старостин иккис бочуоттаах миэстэни ылан эрдэ ылбыт кыһыл көмүс боруонса медалларыгар быйылгы түһүлгэ үрүҥ көмүс медалин кэтиэҕэ. Дьэрэ 57 киилэҕэ финалга Алексей Канаев Өймөкөөн, Уйбаан Степанов Уус Алдан таҕыстылар. Алексей Канаев Олоҥхо ыһыаҕын үрүҥ көмүс призера 2023 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕа Өймөкөөҥҥө ыытыллыбытыгар биир дойдулаах Александр Жирков кэнниттэн иккис миэстэлээх. Ол дьара тахтааһын буолла. Уйбаан Степанов Уус Алдан уонна олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын үрдүк аатын иҥэринэр чиэскэ тигистэ. Уйгу иһирэ Уус Алдантан Суотту дьоһуннаах бөҕөһө республика эдэрдэрин чемпиона Уйбаан Степанов Уус Алдан, онтон Алексей Канаев бэйэтин спортивнай олоҕор саамай сүрүн улахан ситиһиитэ Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призерун үрдүк аата. Дьэ уоннаттан Уйбаан Степанов олус эрэллээхтик Манчаары оонньууларын чемпионун үрдүк аатын үктэ. Дьэ да, киһи кэпсиэн эрэ иннинэ Уйбаан Степанов ситиһиилэрин да кэпсэппэккэ олус түргэнник кыайыытын ылла. Дьэ түһүлгэҕэ Валентин Бурнашов Амма, Андрей Бекрнев Орто Халыма. Кыһыл муннуктан Валентин Бурнашов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара уонна бу түһүлгэҕэ финалга таххан 100% Саха сирин спордун маастара буоларын толору бигэргэтэн Манчаары оонньууларын финалыгар таххан киирсэр Амма ааттааҕа Валентин Бурнашов Саха сирин эдэрдэрин икки төгүллээх призера буолар уонна Николай Михайлович Давыдов бырааттыын аҕабыһыннар бириистэрин призера. Онтон кини торолаһааччыта көҥүл тустууга норуоттар кэллана тустууга маастара хапсаҕайга 100% маастарын толорон сылдьар Манчаары оонньууларын 2021 сыллаах түһүлгэтин 65 киилээх кыайыылааҕа Хоту Хоһууна Орто Халыматтан Андрей Бекрнев киирсэ таҕыстылар. Дьэ, Андрей Бекрнев Александр Медведь түһүлгэтин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Улахан таһымҥа туста сылдьыбыт Белоруссия сүүмэрдэммит хамаандатыттан Белоруссия сүүмэрдэммит хамаандатын 61 киилэҕэ чемпиона олох өрө баһан таһаарда. Оннуттан мантан мүччү туппата буолуо диэн хайдах эрэ киис эрэйэр. Ол гынан баран Валентин Бурнашов олох эрэллээхтик тутан турар. Атаҕын анньан турар. Бу манна туох барыта буолуон сөп. Дьэ, атаҕын диэки өҥөйөн көрөр уонна Андрей Бекренев Орто Халыма хамаандатыгар үһүс чемпиону аҕалла уонна Манчаары оонньууларын 2021, 2025 сыллардаах икки төгүллээх чемпиона буолла. Онтон Валентин Бурнашов Республика эдэрдэригэр ылбыт икки кыһыл, икки үрүҥ көмүс медалигар Манчаары оонньууларын 25 сыллаах түһүлгэтин үрүҥ көмүс медалин эбиниэҕэ. Андрей Бекрнев хайдах курдук кыайыытыгар эрэллээхтик бу финал кулун тутар 30 күнүгэр Өрөгөй спорт комплексыгар ыытыллыбыта. Онно Тимур кыайыыны иһитиһэн иккис төгүлүн республикаҕа өрөгөйдөөбүтэ. Оттон Игорь Матвеев республика эдэрдэрин чөмпүйүөнэ уонна улахан дьоҥҥо республика үрүҥ көмүс призера буолар. Иккиэн Российскай Федерация көҥүл тустууга маастардара Игорь Матвеев хапсаҕайга маастар нуорматын 100% толорон сылдьар, ол онтукатын бигэргэтэн өссө Манчаары оонньууларын 22 төгүлүн ыытыллар Ытык Күөллээҕи түһүлгэ финалыгар таххан билигин кыһыл көмүс дьылҕатын быһаарыыга түһүлгэ ортотугар турар. Дьэ бастакы баал кимиэхэ бэриллэрин билигин көрүөхпүт. Бастакы кыайыы баала Тимур Николаевка бэрилиннэ. Тимур Николаевка. Тимур бу түһүлгэ таһыгар ыктаран иһэн умса тардыылары туһанааччы. Да-да. Оба! Тимур Николаев! Тимур Николаев бэйэтин спортивнай олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолла уонна. Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар үһүс кыһыл көмүс медали аҕалла Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Онтон эдэркээн кэскиллээх инникигэ эрэннэрэр бөҕөспүт Игорь Матвеев үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Тимур Николаев кыайыытын өрөгөйдөөн бочуот куруугун оҥорор, түһүлгэ ортотугар уонна ханна да буоллун Үөһээ Бүлүү былааҕа өрүү үөһэ күөрэйэр. Дьэрэ түһүлгэҕэ 85 киилэлээх бөҕөстөр Кирилл Мордовской Үөһээ Бүлүү, Роман Николаев Бүлүү. Дьэ бу уолаттар аан маҥнайгыларын түһүлгэ ортотугар көрсөллөр. Кирилл Мордовской Үөһээ Бүлүүттэн Роман Михайлович Дмитриев эдэрдэргэ түһүлгэтин боруонса призера, оттон кини утарылаһааччытын Роман Николаев аан дойду хапсаҕайга түһүлгэтин кыайыылааҕа, Роман Михайлович Дмитриев түһүлгэтин кыайыылааҕа. Россия эдэрдэргэ Грознайга ыытыллыбыт түһүлгэтин боруонса призера буолар. Оргууй устар Бүлүү өрүс кытылыгар умсаахтаан улааппыт уолаттар да билигин эдэркээн саастарыгар аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын финалыгар таххан киирсэллэр. Онон Кирилл Мордовской, Иннокентий Семенович Посельскай салалтатынан Чурапчыга тустуу кыһатыгар эрчиллиилэри ааспыта. Онтон Роман Николаев тустууга тренеринэн Будимир Григорьевич Яковлев үлэлэһэр. Орто хапсаҕайга Дмитрий Аркадьевич Акимов салалтатынан куруутун үрдүк таһымнаах хапсаҕайы көрдөрөр. Сүүрбэ сөкүндэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьэ билигин Кирилл Мордовской ыраахтан атахтаан көрүөхтээх. Кирилл Мордовской төрөппүт аҕата Ылдьаа Мордовской 10 ахсыс Бүлүүтээҕи Манчаары чөмпүйүөнэ буолар. Оннуттан кинини утумнаан уола Манчаары оонньууларын финалыгар киирсиитин көрөбүт. 5 сөкүндэ хаалла. Ол көрөр Роман Николаев умсуккун көрөр. Биир уонна бириэмэ бүттэ. Кыайыылаах Роман Николаев. Бүлүү улууһа. Онтон Кирилл Мордовской олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс мэдээлин Үөһээ Бүлүүгэ илдьэ барар буолла. Онтон Роман Николаев бу кыайыытынан Бүлүү хамаандатыгар иккис кыһыл көмүс мэдээли аҕалла. Дьэ уолаттар, дьэ уонна кыайыытын иҥэринэн Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Роман Николаев түһүлгэтигэр махтанар. Николаев кэлэн көрө олорор. Оннуттан кыайыытын хайаата да киниэхэ аныыр буолуохтаах. Рома Владимир Федоров Ньурба, Ньургун Сергин Сунтаар киирсэ таҕыстылар. Бу уолаттар 95 киилэҕэ түһүлгэҕэ бастакы көрсүһүүлэрэ. Владимир Федоров Ньурба Ньургуна хапсаҕайга атах оонньуутугар уонна саха дэгит көрүҥнэригэр саха төрүт көрүҥнэригэр үс көрүҥҥэ спорт маастара. Онтон Ньургун Сергин ааспыт Манчаары оонньууларын 95 киилэҕэ финалыгар Ньукулай Ньукулаевы кыайан олоҕор аан маҥнайгытын Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолбута. Бэйэтэ Мирнэй таас үрэҕиттэн төрүттээх Сунтаар тустууга кыһатын ааспыт бөҕөс уонна Ньургун Сергин билигин көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара. Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын начальнига буолар. Дьэ да кытаанах хабыр хапсыһыы буолан эрэр. Бастакы баалы ылыыга күүстээх тутуһуу хабыһыы тыастаах хамнаныылара буолан ыллылар. Биэһин 5 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Биир наал ахсаанынан Ньургун Сергин хапсыһыыны кыайан иһэр. Оннуттан салгыы билигин хайдах хамнаныылар буолалларын көрүөхпүт. Бу кэннэ биһиэхэ түмүктүүр хапсыыга Никита Хабаров, Эдуард Максимов таххыахтара. Нера Владимир Федоров олус түргэнник хамнанан эрэр. Судьуйа кинини эһэрэтэр. Төрдөн биир секунда хаалла. Саха төрүт көрүҥнэрин маастара уонна көҥүл тустуу хапсаҕай маастара киирсиилэригэр 30 секунда хаалла. Дьэ-да-да, 20 секунда хаалла. Оо, дьэ-да. Дьэ билигин Владимир Федоров күүскэ түһэтэлэ. Ол дара тахтааһын буолла. Олох алларына атахты киирдэ. Ол дьэ биир кыайыы баала. Ньургун Сергиҥҥэ Владимир Федоров олох нууччалыы эттэххэ заряженнай. Олох үрдүк таһымнаах турукка киирбит. Опа дьэ Тохтоһох уонна ыраахтан түһэтэлээн көрөр. 5 секунда хаалла. 3, 2, 1 уонна Ньургун Сергин Манчаары оонньууларын. 2021, 2025 сыллардаах чемпионун үрдүк аатын ылла уонна олус сөҕүмэр көрдөрүүнү көрдөрдө. Быйылгы 2025 сылга Ньургун Сергин ол курдук Николай Тарскай чемпионатын Сунтаарга кыайбыта. Петр Ремович Алексеев чемпионатын Дьокуускайга, Манчаары оонньууларын Ытык Күөлгэ уонна Россияҕа тэҥҥэ тустубуппут буоллар, Москва куораттан эмиэ этэҥҥэ мэдээллээх төннүөхтээх этэ. Онон Ньургун Сергиҥҥа чугас дьонугар итии-истиҥ эҕэрдэтэ тириэрдиэххэйиҥ. Олус үрдүк таһымнаах үлэтин түмүгүн көрдөрдө. Уонна Сунтаар улууһун былааҕын өрө күөрэтэн, кыайыытын Ах, бухатыыр уолаттарбыт түһүлгэҕэ киирсэллэр. Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас уон Оо! Хайда! Олус түргэн кыайыы буолла Никита Хабаров! Мэҥэ Хаҥалас хамаандата быйылгы Манчаары оонньууларыгар Соҕотох кыһыл көмүс мэдээлин аҕалла Никита Хабаров. Муоматтан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр бөҕөс. Дьэ да, уолаттар ситиһиилэрин да кэпсээбэккэ хааллыбыт Саха сирин үс төгүллээх көҥүл тустууга хапсаҕайга чемпиона Никита Хабаров олус кылбар кыайыыны сурунна. Олох түргэн кыайыы буолла. Никита Хабаров Манчаары оонньууларын 2025 сыллаах кыайыылааҕа. Саха сирин Аар Дархана олоҥхо ыһыаҕын Аар Дархана Эдуард Максимов соһуйан эрэ хаалла. Дэрэ, Сунтаар улууһун олохтоохторо Ньургун Сергин иккис төгүлүн Манчаары оонньууларын кыайыылаах буолла. Дьэ, Ньургун оннуттан кылгастык иһитиннэрии ылыахпытын баҕарабыт. Хайдах хапсыһыылар аастыларый, оннуттан титулу көмүскүүр хаһан баарар ыарахан буолар. Оннуттан хапсыһыылар олус сытыытык аастылар кэпсэ. Түөрт хапсыһыы олордум. Бэҕэһээ үс схватка да кыайа. Бэҕэһээ икки буоллаҕа бүгүн икки схватка. Оннуттан ол түөрт хапсыһыын олус сытыытык ааста барыта. Уонна хайдах турукка кэлбиккиний? Атмосфера туох таҥачча буолуохтаа этэй. Бу иһирдьэ көһөрбүттэр душный баа буолбут, халтархай баай. Арыыта биспит киһи Ол это кэлэтиилэр диэки киһи хэрэхэчиэр буолла. Охторо диэн бэйэ таарыйахха диэн ол иһин хэрэхэчиэ хэрэтиилэр кыйтылаата. Ата дебите хекке бе. Ыарахан киси буолла. Федоровтын көсүүнүттэ. Аа, Федоров биллэр этеттон ыарахан схватка буолара. Кытаанах баайы. Таһыгар көстөн дьэлди. Төбөдөн алҕас таарыйбыта туору бараалла. Төбөдө көрдөрүөхтээхтэр. Даттан абытайдаах кыайыы туһугар олох туох бааргын бардын биэрэн туран кииристэҕинэ. Аа, ааспыт бачаарыга биэр золотул суох интэриэһинэй диэн ааспыт бачаарыга кими да охторбокко бастаабытым хэрэтиидэ диде бу бачаарыга эмиэ одук курдук буолла Оттон ол биричиинэтэ туохха диэххэ, бу үрдүк таһымнаах уонна оттон чыпчаал күрэхтэһии буолан буолуо. Психология буолла. Психология күүстээх ол кини кыайар диэх курдук. Бибэ действующий спортсмен буолар. Объем үрдүк. Бэбэр эрэли улахан этэ. Bir хабар кыайахпыт ара баҕарабыт бу хотторор куһаана куһаана эбэтти. Дьобун өрдөххө баарабын. Ода махтана эбэтэ команда бар. Үчүгдүк үчүгдүк ыарыйдылар. Утар баһылыгар Анатолий Васильевичка улахан махтал. Күүскэ поддержкалыы спортсмендары. Вот, онда онда манна биир эдэр уол баар эбит массажист. Кини шевады массажтаах. Хатабетта. Усфатка биир киһи диэтэ күрэ ала. Атаҕа күрэ ала туу массажтаах. Бэҕэһээ киһи эмиэ массажтабытым. Бу команда уолуттара барылары массаж. Атын биир киһи эмиэ улахан оруолу оонньуур буолла. Оҕотох киһи кыайыыта буотах халыҥ команда. Халыҥ команда туга. Вот. Оннуттан Ньургун биир ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын үгүс көрөөччү көрдөһүүтүнэн Ньургун Сергини көҥүл тустуу түһүлгэлэригэр өссө көрөбүт дуо диэн бу холобура Россия чемпионатыгар олус кыһыылаах кыайтарыылар буолбуттара ол оннуттан 100 бырайыак көрөҕүт. 100 бырайыак көрөҕүт. 100 бырайыак тустар болу. 100 бырайыак тустаҕа. Дэбэт, онон отто хапсаҕай түһүлгэлэригэр, тустуу түһүлгэлэригэр Ньургуну көрүөхпүт. Кыайыгын Тыл чемпионата России. Кырадан биэрбэтэ. Ол иһин алыска хайаат наада бэлээр ыллыыр диэбит. Ыал хорук туруорохпут наада. Оны күүскэ үлэлиир буоллаҕым дии. Таһаҕа бу хүппэтэх оскуола тутуттан хайдан киирэн барар диэн. Албыдан эппэтэхтэр эбит. Дьиҥэ бүтүөххүн баара дьууту. Россия бүтэһик күрэхтэһиим диэн диэн санаабытым. Оттугар бу олох үчүгэй бэлэмнээх. Хайда бэлэмнэригэр чугсуннаатым диэн курдук. Онно психология наада эбит. Дөбө иһигэр кыайыахтана. Дөбө иһигэр, аа. Дөбө кыайыбыт. Кэргэммэр аныыбыт. Оҕобор аныыбыт. Уонна аҕам кэлэ сылдьар барда. Бииргэ төрөөбүт быраатым кэлэ сылдьаллар. Ийэбэр махтанабыт. Эбиэт ыныраа телевизор нөҥүө көрө олороллор оҕолор. Дьиҥэ манна кэлиэхтээхтэр этэ даҕаны. Түө сир булбатахпыт. Погода куһаҕантан диэн оҕом халайыа диэн. Илдьэ кэлбэтэҕэ. Оннук ба. Ол ол туурда эмиэ переживайдаан эмиэ баар атын хантан ыалар буолуохтара этэ. Вот. Балаһыанньа үчүгэй, күрэхтэһии тэрээһинэ. Төһө да погода турбатаҕын иһин улахан үрдүк таһым үрдүк таһымдаах аа. Вот. Туох туох диэхпиний? Салгыы Манчаарыга өссө көрүөхпүт да диэн да. Ата инникини киһи тымтыктанан көрбөт. Түөрт сылынан Химбит тутары буола. Химбит оту түһүк буолар. Оннук. Химбит онно бе. Саха ситэр кэмэ диэн. Да золото аллах бадалах. Бэйэбиттэн довольный буолуом диэн Да, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уоннаттан чаҕылхай кыайыыларгынан, хотууларгынан өссө даҕаны көҥүл тустуу хапсаҕай түһүлгэлэригэр үөрдэ көтүтэ турар. Доҕоттор, биһиги иннибитигэр 57 киилэ кыайыылааҕа уонна олус түргэн кыайыыны иһитистэ. Бу хапсыһыыларга үрдүк таһымы көрдөрөн, табаҕа санааҕын толордун, уоннаттан бу толорон тураҥҥын туох хайдах санаалаах тураҕыный, бэлэмнэнии хайдах ааспытай, уоннаттан бэйэн тускунан Көрөөччүлэргэ билиһиннэрдэххэ хайдаҕый? Бэйэм аатым билэргит курдук Уйбаан Степанов Усолдон. Усолдон тыктаах Суотту. Бөтөт саастаахпын. Дьарык это сбор ааспыта. Мындаава биир ый курдук Евгений Петрович Алексеевтааҕы тэҥҥэ Копырин Айсеннааҕы Петя Павловтааҕы кыра оҕолор буоллар. Олору кытта тэҥҥэ дьыппыт Бэйэбит свободно дьарыктанар этибит. Тиэмэликтии. Туругун үчүгэй этэ кэлэргэ. Турук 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 олох үчүгэй буолбута. Онно ыһыахтары кэриттилээн хайаан ну кырахтаар да Старт. Старт. Эҥсиэли хапсаан кэнтэ онно старталар. Старталар. Сөп. Оннотон холобура бу 5-7 киилэҕэ төһөнү үүрэҕиний? Олох ыйааһынан лоп бааччы баһылаах ол туһунан хайдах ыйыттык? Бэйэм ыйааным Оттон кыын өттүтүгэр таххар иһин. Бэйэн ааҕасыҥ, бэйэн тоҕус буолар. Бу хайын өттүтүгэр олох норма. Бэйэн өттө, бэйэн алта Олох лоппааччы буолар. Онно Анатолий Сипсап халаттатынан эрчиллэҕин күүс уоҕаттыгар эбиллибитин биллэр. Онно 57 киилэҕэ холобура республика дэрдэригэр кыайа сылдьыбыт буоллаххына Петр Еремеевич Алексеев аатынан чемпионакка түһүлгэ тосхойбот этэ. Онтон Эҥсиэли хапсаҕайыгар тиийэҥҥин үһүс миэстэнэн кэлэн бараҥҥын билигин холобура финалга Алексей Канаевтын таҕыста. Алексей Канаевтын бу иннинэ Алексей мааҕын эппитигэр үстэ киирсэ сылдьыбыппыт. Диэтэ дуу, иккитэ дуу? Бастакы киирсиитигэр кыайбыта кини. Аха. Иккиспэр Тохо кыайбытым, Томпоҕо, Юрий Васильев тугуор. Онтон Эҥсиэлигэ кыайбытым. Эҥсиэлигэ кыайаҕын дии. Онон бу финалга холобура хайдах тактикалаах таххыбыккыный Алексей тустуутун толору билэр булаан. Таһын билэр этим аа. Та уларыйбыт этэ Арый подсечкалыы, түргэнниир им ити барахсар им. Оттон это бэм кеми кэтэн хаятаан бэм кеми спокойно оҥоробун. Оҥорорбун оҥорон атыны лишнее хамсаммакка дьэ. Дьэ оннуттан холобура арый спад кэмнэрэ буолаахтылар дии икки икки үс сыл курдук республика дэрдэрэ кэйэн бара. Армия баран хаалбытым Баккеллаахха. Ол кэннэ кэлэммин Эккэрэтэн реабилитация курдук. Калиабар киирэ сатаан дьарыктанан күрэхтээн хайаан. Им биир кэлэр эбит. Үлэлээтэххэ кэлэр. Дьэ оннуттан бу кыайыыны кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? Эн кэннигэр эмиэ тахханын хамаанда баар, ону билэбит. Мин бииртэн бу уопсай кыайыы буоларын эмиэ билэбит. Оннуттан кимиэхэ аныаххын баар? Бастатан туран чугас дьоннор ийэлээх аҕабар, төрөппүттэрбэр, эдьиийдэрбэр, убайдарбар уонна бу Уус Алдан хамаандатыгар Евгений Петровичка, Виктор Афанасьевичка уонна чугас доҕотторбор бу. Дьэ оннуттан иннигэр туох сыл турар Аны билигин тустуу. Тустууга маастар. Оттон хапсаҕай түһүлгэлэр иһин биккисэҕэ. Ол гынан баран основной акцияны туохха Тустууга. Дьэ, Байбалга приветтэ тиэрди. Байбал здорово. Уолан чемпион. Кыйдым. Уһуллахтара диэн диэн баар тэбэт. Салюкка кыттааччылар бу тураллар. Никита, хаама түргэн кыайыыны ыарахан айааннаахтарга эн олохтоотум буола историяҕа. 4 секунданан кыайдым. Дьэ, манна олох хайалар дөлээс курдук буоллулар. Ээ, бардылар. Истээгинэ хоруллубут уолаттар. Ким кыайара буолар Саш? Олох биллибэт. Хаба Ленский кутталлаах. Хаба. Бахтара. Ата тоҕо киирбэтин да? Илиибин өрдүм. Бэт кыра тиийбэтэ да. Легенда да. Ата хаама чаарыналабыты. Камыска хасаан болар күпэ. Сүрбэ тоҕуска да. Күпэ тоҕон болар эбите. Женя, Евгений Петрович, уолгун блогер оҥорон эрэр. Барда. Мен вопростарга билэмнэр. Şey var idi. Э, вопростарга. Вопроска билэмнэр. Evlere gittin de. Тэбэ. Дэрэ, Николай Константинов. Хайа хайдах күрэхтии бара турар, хайдах таһымна? Şey, чоккой. Уолаттар билин кисиэхтэрэ. Ата Сулукка ким бастыа дьаһаныгын? Мен то бэм уолбар Никита Сафроновка уонна Дьулустаан Колочевка. Гайдаанна. Ставканы уурабын. Эрэнэбин кытта. Ону көр. Онно Эрчим Максимовы көрүөхпүн баҕарбытын көбүөргэ. Ону кыайан бile травма ылан иһин киирбэтэ. Онон хомойдум аай. Хада, ой, ой. Холунан көрөдөр анда. А? Никита Хабаров. Никита, пару слов туда-сюда сделай, да? Когда чемпион было? Да? Абсолютныйга бэлэм боҕото. Никита Сафронов. А. Эра, война. Били туда это. Вот такая. А? Все поют, да? Андрей Анельский. О, схватка одно орбут. Сырая харало. Биири обут. Айра. Ты для кого снимаешь? Эдуард Максимов. Для кого снимаешь? Да, дядя. Для Айрона? Для Айрона? Да. Вот он настройкалан далар. Арысхан Баппаҕай. Ахарса. Настройка қайда? Че? Шөйді. Николай Сисев. Игорь Матвеев. Ай, Коля, кийдин да? Сенсация көрөбүт. А. Сенсация көрөбүт, чабли. Ата көмөр көдөрө. Хада Арсен Копырин. Аҕаддылыы Эчү. бастыга йыгына. Кэлдэ. Хай, хада киши ол. Кеке. А? Кеке. Айралар кэллэ. Ante. Ата мэнэ. А Стив Попов, Чурапча. Хайа хайдах күрэхтии баран Шө. А? Шө. Шөйдө. Мынан манан иде оллай. А? Ажа олуктаат. Да. Не то, не та атмосфера. А блогер булун. Ямны. Кими бу? Симак устарады. А. Симак устарады. А, кабастаты та. Хауар Тимофеев. О, А, да. Таманынан басатыта. Бастады юпала. А. Шөйдө. Эденге бар. Хас золотала. Үс. Үс та. Үс. А, да. Ол да өр буолар. Hadi orta tutayım. Леонид Попов! Каленка, Андрей был. А? Это камера ди. А. Биир тыллаадара вот так. Барта şey буолар. Şey кэрэ да. Кытаат. Оннук. Дьэ, оннуттан бу билигин аардар ханаатын былдьаһыга 16 16 билигин Саха сиригэр инники күөҥҥэ сылдьар уолаттарбыт мин кыайыам диэбит уолаттар таххан киирсиилэрэ салҕанан бара турар. Ол курдук Андриан Лескэй уонна Айсен Килибиев киирсиилэрэ салҕанан барар. Биир мүнүүтэ биэһэн үс сөкүндэ хаалла. Андриан Ленскэй биир нал ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэ, оннуттан бу уолаттар тустарынан, тустар стиллэрин тус бэйэҥ көрүүгэр хайдах сыаналыыгыный? Оннук, оннуттан билигин бу Манчаары оонньууларын кэнниттэн иһин биир хас биирдии федерация уопсай сыла буолара күүтүллэр. Уларыйыы. Дьэ, манна холобура Никита Сафронов Никита Хабаровтыын алта мүнүүтэлээх толору киирсиини оҥордо. Оттон Никита Леонид Попов биһиэхэ толору киирсиини оҥорбокко бэрт түргэн кыайыыны ситиспитэ ити киниэхэ улахан преимущество буолар буолла дии. Онно онтон 21 сыллаахха Даниил Иванов өр-өтөр гыммакка Максим Толмачеву эмиэ олус түргэнник кыайан турар. Уонна дьэ манна хайдах хапсыһыы буоларын билигин көрүөхпүт. Бастакы баалы күөх муннуктан дьиэлээх-уоттаах Дьохсоҕон дьоһун ыччата Леонид Попов хорунна. Онтон Никита Сафронов бу курдук ыктаран баран кини хапсыһыы аҥарыттан үлэлиир стиллээх уонна оннук тактикалаах. Оннук. Оннуттан үрдэ элбэх көрөөччү инньэ кырдьык кириитикэлээт кириитикэлиирэ, ол бараастаан уолаттара хаҥарара олус элбэх, билигин кистэл буолбатах, куйаар ситимэ күүскэ хайдан турар. Оннуттан холобура, быраабыла оннук оннугар уолаттар буруйдара суох буоллаҕа дьэ. Оннук. Опа, да-да-да. О, да-да, тохтааһын буолла. Балаһыанньаттан дело күүскэ куотта. Кэнник киһи атахтаан баран ыксаан аҥынайа хаалыман наада. Оннуттан билигин холобура тутан-хабан көрөн өссө түбэһиннэриэххэ сөп эбит диэн эрэл үөскээтэҕэ дии. Ол гынан баран ити түгэн эмиэ улахан охсуулаах буолан эрдилэр. Чурапчыга буола туран кэлин. Олох. Аа, ну-ка. Оннук. Хапсыһыы таҥара түмүктэннэ. Судьуйа биэрбит биир баалынан Никита таарыйбатах, олох эрэллээхтик таарыйбата диэн буолла. Билигин холобура манна челлендж хотторор түгэннэригэр утары баал бэриллиитэ диэн эмиэ баар быраабылаҕа. Онно гол гынан бараттан бу маннык тэҥ киирсиигэ сүүйтэрилээх оскуола. Да, билигин оттон барыта орун оннугар түстэ, хапсыһыы салҕанан барар. Никита Сафронов Чурапчы бүтэһик бааларбытынан инники таҕыста. 4 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дьэ билигин оттон манна кытаанах ньиэрбэ тулуур быһаарар хапсыһыыта буолан эрэр. Итинник кырдьык сыыһа-халты тахсарыгар эмиэ хамсаныыга улахан оруоллаах оҕус көлөһөн тахсыыта буолла. Ким кыайыыга дьулуурдаах, ким кытаанах уйулҕалаах кыайар. Да, бутай, бутай. Олох манна киһи тыҥааһын үрдээн туох да диэн элбэх тылы үгүһү этиэн баҕарбат. Хапсыы салҕанан бара турар, бары өттөн көрө олоробут. Уолаттар иккиэн даҕаны баай опыттаах бөҕөстөр. Никита кырдьык ыйааһыныгар олох табыллыбата. Кини манна как действующий лидер кэллэҕэ. Республика боруону сылдьар аардаххына. Оннуттан история даҕайах буолуохтаах. Республика аардахханан ылан баран ол сыл Манчаары аардахханан ылар диэн сөҕүмэр ситиһии буоллаҕа. Этэргэ хапсаҕай туох баар таһымнаах күрэхтэрин биир сылга аастаххына Никита Николай Николаевич Тарскай чемпионатын эмиэ чемпиона буолар. Оннук чыпчаал күрэхтэһии. 2 мүнүүтэ хаалла доҕоттор хапсыһыыбыт 6 мүнүүтэ ааста. Устугурдан биэрдэги. Халкыы тустан испитэ буоллар, атын ханналыылар тахсыатылар. Ол гынан бааттар онно үлэлииргэ үлэлииргэ бириэмэ баар. Дьэ, олох болҕомто, тыҥааһын олус үрдээтэ, уолаттар хас биирдии кытаанах түсүһүүлэрэ. Онно Никита оҕон онно барытыгар бэлэм туруоннаата аны эриэккэс албастары ситимнээн оҥорор билиитин ол оннуттан хайдах Дьэ эрэ доҕоттор, кырдьык. Оннук ылаа дьиэҕэ олох өрөн үргүөн олорор буолуохтаахтар. Таатта, Чурапчы, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирэ олохтоохторо бэйэлэрин сөбүлүүр бөҕөстөрүгэр ыалдьан Онно Онно. 35 секунда хаалла. Дьэрэ доҕоттор. Опа! Дьэрэ тилэхтээһинин көрдүр. Ити тилэхтээһинигэр Никита бэлэм буолан берде. Өссө төгүл көрдөөн көрөр. Та билигин сүтэрэрэ оһох. Бачча бэриллэн турар түгэнэ мүччү туппакка. Дэ хаҕалаата. 5 секунда хаалла. Ох, Никита Сафронов! Биир-бииргэ ахсаанынан Манчаары оонньууларын сүүрбэт кыһыллаах Аар Дархана Никита Сафронов Чурапчы чулуута быйылгы Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионат 125 киилээх кыайыылааҕа. Да-да. Онно оттон. Дьэ, уонна билигин бу Александр Савельевич эһиэхэ айымньылаах үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕаран тураммын бу финал хапсыһыытын кэлэн тэҥҥэ санааҕын үллэстэн кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр махтанабын. Оннуттан Өймөкөөн улууһун спорда эмиэ сайда турдун, чөл туруктаах дьон, нэһилиэнньэ үөрэ-көтө толору дьоллоох олохтоох буоллуннар. Уонна быйылгы Манчаары оонньууларын Аар Дарханын аатын ылла. Ыйааһыныгар табыллыбатаҕа, ол эрэн кини күнэ-ыйа, өрөгөйө, түһүлгэтэ Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар тосхойдо. Уонна дьэ билигин Никита Сафронов кэлэрин күүтүөххэйиҥ. Өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэр Нива легенда хаһаайына Никита Сафронов Чурапчы улууһа. Чурапчы дьоно-сэргэтэ өрөгөйүн бэлиэтээннэр уолларын өрө күөрэттилэр уонна үөрүү-көтүү саамай дьоллоох түгэн бу манна тосхойдо доҕоттоор. Күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сирэ олохтоохторо, саха спордун сэҥээрэн көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр 22 күрэс төрүт көрүҥнэригэр Манчаары оонньууларын хапсаҕай көрүҥэр Нива легенда хаһаайына Аар Дархана муҥутуур кыайыылааҕа Чурапчы чулуута Никита Сафронов олорор уоннаттан бастатан туран спорт сэҥээрээччилэрин ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Аар Дархан аатын ылбыккынан дэ Никита ыйааһыҥҥар арыый табыллыбатын, ол гынан баран Аар Дархан түһүлгэтигэр олус үчүгэй киирсиилэри көрдөрөҥҥүн бу финальнай хапсыһыыга уонна полуфинал киирсиитигэр икки толору хапсыһыыны оҥордун. Хайдах хапсыһыылар аастыларый уонна оттон бу уопсай Манчаары күрэҕэ эйиэхэ хайдах аастай? Аатта бастакынан тура хамаандабыттан, тренердэрбиттэн бырастыы көрдөһүөхпүн баарабын. Бэйэм ыйааһыммар зачет биэрэр ыйааһыммар икки эрэ куруктаан 16 миэстэ буолан хааллым. Дьигинэ хаамай ылы-быһа бэлэмнэнэн Чурапчыга очко биэриэм этэ бэлэмнэнэн кэлбитим уонна икки куруктан хаабытым нырык кыһылаата, нырык күскэ бэлэмнэнэн кэлбитим. Ол иһин барыстыга диэхпин баарым, тренердэрбиттэн уонна бу Чурапчым тугуттан составыттан миигин капитан оҕорон аҕалбыттара манна уопсай хамаанда капитана буола. Аны икки куруктан хааламмын ыныртык кыһыйбытым, хомойбутум уонна бүгүн хайатар даҕаны абсолюткаҕа бастыахтаахпын диэн настройкаланан туох баар күүспүн ууран туран уолаттарым бу хамаандам туһугар бу хоттобуппун кыайыахтаахпын туох күүспүн уохум барын Дэ, оннотон Аар Дархан былдьаһыытыгар 16 бөҕөс суруттарда. Оннотон бу холобура Никита Хабаровтан киирсин куруутун үрдүк тыҥааһыннаахтык ааһар. Уонна Леонид Поповтуун эмиэ аат суол иһин кытаанах хапсыһыы күүтэн турда. Дьэттэн бастаан полуфинальнай хапсыһыыгын ырытыахха дьон син биир билиэн көрүөн баҕарар иһиттэн оннотон Никита Хабаровтан киирсигэр хапсыһыы хаамыыта хайдах туруорбуккун? Никита Хабаров киирсиилэрин көрбүтүм манна киирсэ сылдьан. Бэйэм хотторон бараммын именно хасын киирсиэм диэн эмиэ киирсиилэрин көрбүтүм. Онно үчүгэй бааты барыларын ынытты умса да тылы сылдьар этэ. Олох ити умса дадытыга хаста да бара сылдьыбытым, но бу ырыска көрдөхпө олох олох таһыччы тардылыыр этэ. Ол иһин олох хайата даҕаны олох турун ааты киирсиэхпин наада диэммин киирсиибин оннук аҕалаабытым. Уонна харааза хүннүтүгэр хаба түспүтүм. Онтон дьэ походу хүннүн кэтэҕиттэн тардыылары киллэрэн хайаан чуус хаамтаран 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 прохоппар бэлэмнээн бэлэмнээн маан хаддара табыллыбатаа ол иһин маттыһыр хоноонныгар киирэн хаалым үчүгэйбээтик ана үчүгэйбээтим маттыһыр анньым табыллан хаалла. Дьоттон бу финальнай хапсыһыыга холобура эмиэ тактическай хаамыыгын дьон билиэн баҕарара буолуо бастакы баалы биэрбитин оннуттан улаханнык ыгылыйбакка бириэмэни күүтэн сылдьыбытын оннуттан ити холобура уһун тыыннар эрэнэн тахсыбытым буолуо. Ааттан мин бэлэммэр ытык эрэнэн кэлбитим. Ынырык күстээх дьарык аастым. Бэйэбит бу Дьулустаан Калачев, Иван Ньугустаан буолан икки ый баарына олох күүстээх дьарыктары биэрэммит, онтон Чурапчыга кэлэммит сбор ааһаммыт. Ол иһин дьарыкпар олох күүскэ эрэнэн кэлэн турабын. Онно бу Леонид Попов билэбин ыттаах үчүгэй кириилэрдээх, хамнаныылардаах тустуук. Ол иһин хайата даҕаны мин киниэхэ ыйааһын биэрэр түгэммэр кини ынырык үчүгэйдик атааран атахтыыр этэ. Ол иһин ыйааһын биэрбэт курдук эмиэ сылдьыбытым. Онно эмиэ концовкаҕа таһаарардыы сырыттаҕым не баал баалларды сылдьыбытым. Ону ити балыйсыы түмүгэ буолан миэхэ биир баал биэрэннэр аата ну пойдет ханаатаамын. Отон холобура ити туохха дии хайаан тураҕыт диэти Мөккүөр түгэнэ үөскүүр, судьуйалар тугу эрэ быһаараллар. Итиннэ оттон киһи иһигэр туох санаалар киирэн таххалларый? Хайдаҕый? Холобура эн тайамматаххын эрэнэн турар. Тайамматахпын эрэнэн турар этим, но хаддар ити видео тайыммыт иннен кэлбитэ дьэ. Аны мен хадда хара тайамматахпар эрэнэн турабын онна. Ата наһаа хайаан испэттэр инни если что оттон бараммын хайдах буллугут диэн этэн көрүөм диэн турбутум. Тон хайдах буоларынан млади барыта көстөр, барыта хайыр, барыта чиһинэ. Судьялар дөттүлэриттэн бу туох публика осынан бу спортсменнар да өттүлэриттэн барыта чиэһинэйдик аастал илиһэнтэ этэҥҥэ кыайыылаах таҕыстыбыт. Дьэ оннуттан бу дьиэ кэргэнин кэлэн, бу хаҥа төрөөбүт оҕоҥ кэлэн, тапталлаах олоҕун аттыга кэлэн көрө олороллор ити икки бүк эппиэтинэс була. Эйиэхэ бу күүс да биэрэр буолуохтаах. Наоборот, бу бүгүн кэлбиттэри кыайдым-хоттум диэн буллар булла дии. Ол иһин хадаарыттан дьонум баалларын эмиэ түһэн биэрбэт киһи диэн эмиэ туох эппиэтинэс өссө күүскэ биллибитэ. Онно мин самый главный поддержкам буолар. Мин самый главный биһи кыайыы буолар тэҥҥэ. Биһи бу оҕобутун хайаан туран мин холобура оҕобор турбакка мин атын хоско баран атын дьиэҕэ баран туйар этим мин ханньанан туруом этэ манчаарыга бэлэмнэниэм этэ. Ону барытын кэргэним өйдөөн турар. Осоро баран биһи тэҥҥэ үлэлэбит диэхнэ оле. Кэргэммин эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу кыайыыбытына. Да, уонна бу кыайыыны түмүккэ кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? Бу миэхэ аннары элбэх киһи балейдыыр, хайыыр, бэҕэһээ хотторбуппар бу спортсменнарым, доҕотторум, бу чугас дьонум, кэргэним, ийэм бары олох ханаан түһүрүмэ, хасын хайаан да абсолюткалы олох бу хотторуур, хотторор да түбэлтэбэр, кыайар да түбэлтэбэр маннык үллэстэр дьоннордоохпутун ынтас намын кинилэргэ бар махталбын тириэрдэбит. Дьэ, уоннаттан өссө төгүл эҕэрдэлиибит, уоннаттан бу кыайыыгыттан кынаттанаҥҥын өссө ааккын суолгун, уоннаттан төрөөбүт түөлбэҕин Чурапчы аатын үрдүк таһымҥа дорҕоонноохтук ааттата тураргар дьэ эҕэрдэ. Барытыгар улахан махтал. Дьэ. Күндү көрөөччүлэр, уоннаттан биһигини кытары Никита Сафронов эфиргэ олордо. Бүгүҥҥү күнүнэн хапсаҕайбыт түһүлгэтэ түмүктэннэ. Аар Дархан аатын ааттаатыбыт. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал буолуохтун. Сарсын Саха дэгит көрүҥнэригэр уонна хотугу дэгит көрүҥнэргэ саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа быһа биэриини Хайаатар да көрөөрүн, бэйэҕит, улуускут, төрөөбүт түөлбэҕит күрэсчиттэригэр ыалдьыҥ уонна Сахабыт сирин олохтоохторугар чэгиэн-чэбдик туругу, спордунан дьарыктанан, чөл туруктаах буолун уонна сарсын бэһис күҥҥэ көрсүөхпүт, доҕоттор. Дьэ. Аа, чокка дэ. Кып-кылгастык хааман иһэн иһитинэриитэ ылыахха билигин. Да, Степан Анатольевич Саргыдаев биһиги аттыбытыгар уоннаттан Чурапчы дьонун-сэргэтин үөрүүтүгэр-көтүүтүгэр Никита Софронов 22 Манчаары оонньуулара муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста уоннаттан Степан Анатольевич Саргыдаев хайдах курдук ыалдьарын бука бары биһиги билэбит. Спорт буолла даҕаны, хапсыһыы буолла даҕаны кини аҕата олох улаханнык иһиллэр да Степан Анатольевич Никита киирсиитигэр хайдах ханаалар киирэн таҕыстылары, олус элбэх эмоция киирэн тахсыбыта оннуттан уолгут кыайбытына эҕэрдэлээн туран быйылгы Манчаары оонньууларын хапсаҕайын түһүлгэтин туһунан. Дьэ махтал Симак. Туох диэн, бу күөмэ бүттэ бырастыгын баһалыста. Атак Никита була кырдьык биһиги хаамай Чурапчыбыт сүүмэрдэммит хамаандатын капитана буолар. Бу күрэхтэһиигэ Хүббэк кис төгүлүн Манчаары Баһылай оонньуутугар капитан быһыытынан кэлэн бүгүн киирсэ сылдьар. Никита ото кырдьык ынырык үлэһикки. Ынырыкта бөлөнүллээтэ холобура бу Манчаары Баһылай отборочнайдара буоллун, холобура бу Николай Николаевич Тарскай аатынан республика чемпионата буоллун, барытыгар биһиги республика аты бастыгы нүмердээх бөҕөс быһыытынан биллэр. Бэһэ оттон биһигитини үрдээҕин долгуппута ол курдук икки эрэ куруктаабыта, ону соһуччу баай буолбута, ол гынан баран холобура кини Бу Ытык Таатта иһиригэр түһүлгэтэ бу манна эбит. Бу абсолютнай муҥутуур кыайыылаах болорон үөһэ айыылар батын көрө олорбуттар. Уонна холобура кини бүгүн биһиги Чурапчы улууһун хамаандата хапсаҕайга үһүс миэстэ буоллубут. Эмиэ куһаҕаны суох көрдөрүү холобура биһигиттэн иннибитигэр Үөһэ Бүлүү уонна Нам улуустара түстүлэр кинилэри итиити истинэ эҕэрдэлиибин. Ол гынан баран дьэ биһиги Никитабыт бэһэ уонна хада чувствуйдааппыт абсолюткаҕа уол үчүгэйдитээрин да быһалаах тиэмэ хадара киһи маннык ханаатыгар кэлэр. Үрдэ элбэҕи ырыппыппыт, бөөлүүн буоллун, баһассыарда буоллун уонна кырдьык бу ытык маанылаах Таатта иһирэ бу Умфокс биһиги Никита кырдьыктыы үлэһит киһиэхэ тэһими барыта биэрэр диэн хэттэ. Онон холобура кини бэйэтэ туспа ханна эрэ фраердаан, ханна эрэ үрэҕэрдээн онну маннык сылдьыбыта тула маннык буолбат. Кини үлэһит киһи буоларын быһыытынан холобура уонна. Биһи киэн туттубут буолар. Олус диэн бэйэбит хардары көбүөргэ киирэн таххыбыт курдукпут. Олох киирсэн таххыбыт курдук көлөһүннэрэн, аны буолан-буолан холобура ытык Таатта иһирин дьонун бу Леонид Попов бэйэтэ Таатта уолун кытта кииристэ. Онон икки төгүл эппиэтинэстээтэ холобура киирсиигэ. Ол гынан баран холобура бүгүн үөһэлэр бааллар. Онон Никита улахан махтал, Никитаҕа улахан эҕэрдэ уонна киниэхэ өссө даҕаны инникитигэр өссө кыайыылары, өссө чыпчааллары, өссө даҕаны сайдыыны, ситиһиини мин киниэхэ баҕарабын. Эҕэрдэ буоллун. Да, махтал. Массыынабытын лабардыытта. Да, итэҕэйдин да. Билигин тутан тура. Бардыбыт. Олго уу да ярдык коло. Ты каяттарын иһитиннэр да. Я онна тренер. Тренерта хайаан да иһитиннэр илабыт. Икки төгүллээх кыайыылаах буоллааҕардан туриш. Уолун кыайыытынан уонна бэйэн үһүс буоллун. Аргы уйаамына хаама-хаама кэпсэтиэххэ, тахха массыынаны ыла таарыйа диэххэ да. Тобли массыына көрүппүт. Долгуйбун көрбөтүм. Ээ да? Аа, көрбөтүм итиннэ олордум. Туох диэн бэһээ кэпсэппиппит биһээ. Кыаттарбытын кэннэ наһаа улаханнык хомойон бээтиэр киирэспитэ. Аха. Хайдар дии бар хайаабыт. Бэһээ бараммыт. Минньигэс эйпиэт, минньигэс сири Ону хайааммыт. Долгуйуутун долгуйуутун иһин суох буолабыт короче. Наһаа уверенный буолан бэйэтин бэйэтин хамсаныыта буота хайдыы барда. Дьиҥэ бэйэтин хамсаныыта син грамотнай оҥоспо. Ити биир прохода үчүгэй. Ити биир проходтаах буолан наар эрэнэн турабыт бу. Онно. Онно те уон мүнүүтэлээх хаайгын тыына дьэ тиийэр буолан дьарылланар. Оннук. Абсолюткаларга. Оннотто дьэ холобура тренер болҕомто уурута бэйэн биир бииргэ кэпсэтэн иитиллээччилэрин кытта холобура уопсай буолбакка иккиэн ханнар айылҕаҕа хааман дуу хайдах дуу ити Оттон онно условия оҥорон баһырыйа. Эн эмиэ например дьон баарыгар арыллыбакка мата. Мин например мөхпөппүн дьон баарыгар Дьон барбытын кэннэ хайаабытын кэннэ аргаайдык үөмтэрэн кэлэммин бээлэрэ бэккэ халаасылар. Арыллыбыттара хайаабыттара. Тус бэйэҥ киирсин эмиэ олус уратытык ааста дии. Холобура, билигин толору туталта хааска тураҥҥын баҕа ааҕан эккирэтэн кэлэҥҥин хитистин. Ата то техпинне. Мен пьедесталга да тахыхмаабытым чэйин этэ. Онна тоже эбии көрбүтүм. Миэнэ уону маны ыттахпына хүрэ мен. Эрэл баара. Оны спокойно оҕустук. Оны тустуубун им билэр буоланнар ыарахан оҕусту миэхэ. Ити мордоскойдуун ча олох кыйдым диэбитим. Ой, хүрдээх оҕо эбит. Да, олох халынным ээ. Эмиэ хапсаҕайга өр сылларга кэлбит биир эмиэ талаан диэххэ Отоннук диэххэ. Аҕата уонна эмиэ хапсаҕай булай. Ылдьаа Мордоской диэн эмиэ биир ытыктыыр убайбаппына. Манчаары чемпион. Да, вообще бэйэтэ туох эбит. Түт бес балаһыанньа бар тохтор балаһыанньа. Мин, например, умса тураммын, например, уже оҕунна дии тураммын, киһим туран кэлэр иһэрдэнэ, например. Онтон хытаммын эрэ, например, кыттарым хытаммын эрэ. Хүрэ бэтти дии. Хайдах киһиник буолан хайдах туран иһиэн сөбүй дии. Түт бес балаһыанньатын ох, вообще олох кыл мүчү, ох киһи охтор туга хамсанар. Бу видеоны мен көртөөбүтүм эмиэ жесткое. Да, блин такыахха да. Олох ис дууһабытыттан үөрдүбүт. Бары кыайыылаахтарга барыларыгар ити истиҥ аҕарда буолуохтун, хапсаҕайбат сайда турдун. Биирите. Маны маны киллэрээр де. Ыйын өттүгэр Владикавказка кыттахпына Игорь Хроняев түһээтим пьедесталга ким бабыл диэтэ. Ээ, уонна олох кэккэлэһэ тураата. Аа, блин кэккэлэһэ турабын сөхтүм ээ Игорьтан. Вообще түүлэ билгэлээх эбит. Оннук эбит аа. Папара, да. Ама главное болельщик буду. Эппитин же. Бээтин курдук. Никита Сафаров. Долгуйан да Олох нэһиилэ барда олох. Бүгүн даҕаны эмоция олох жесткая. UFC диэхмэй. Олег, туох диэн эппитин Детарскайга? Никитаҕа Чорапчы диэн эттин даҕаны олох. Даталова. Даталова. Ити икки куруук хоттобута диэн уже ааста бу. Абсолютка биэрээри уоннук буоллаҕа дии. Оннук. До конца киирсэн бэйэтин характерын көрдөрөн конкуренция кыайан массыына хаһаайына буоллаҕа дии. Оннук. Онно тобу атаһын доҕорун киссиитин туох диэн аат? Мой брат лучший. Лучший. Пока яма тиийбэтэ. Оҕом беске, оҕом аас эрэ. Аҕам беске эмиэ киирсиэххэ сөп эбит да дигинэ. Маннык күрэхтиилэргэ түһэриэххэ эбэтигэр. А, киирсии кытаанахты бабыта көтө харахха. Эрэгэр араалы көстөр диэби. Киһи хайдах туруктаах кэлбиккини диэн ыйытыан сөп, но хайдах киирсиилэр астылар диэн ыйытыан көмүстүө да диэн курдук. Оннук. Абыта. Үчүгэй күрэхтии буолла олох. Залга буолан эмиэ арыы ураты буола. Олар olgun. Э, мана не что тураллар не? А, массыына биир түннүн түһэрдилэр. Дьэрэ. Кондиционерда. Оны ол барына. О, Николай Никитич, бэйэтэ бэйэтинэн баар. Кондиционерда подвер сиденье. Дьэрэ, докумуонун эмиэ Прокопий Дмитриевич Арахлеев туттар. Вообще, проходи ваш. Маны кэлэҕин, кэлэҥ колмия кэлэн бараҥҥын уктар. Неделяга. Дьэрэ. Оны оламан гаит гаит уппатын дьэ маны фрукта. Газырыкара гаит уппатын фрукта. Оннук па? Олох хаҕаланар. Гаила честь беректер. Махтал Николай Никитичка уонна Саха федера Саха хапсаҕайын федерацията. Ол сөз токурдаах. Делегация көрөрө Дьонум ханна бааллар? Пипип, пипип дere. Пипип. Дэ. О, Аллах түгэн. Түүрбүт баара да Никита. А бастыы күҥҥэ баара, ону мен туохха диэн санаабытым. Ыйааһыммар диэн санаабытым, ону кам баара манна эбит. Абсолютка эбит. Да да. Олох аҕыйах киһи баар буолуохтаах республика Аар Дархана уонна Манчаары муҥутуур кыайыылаах. Палтай. Аны таһынан Тарскайын. История киирдэ. История киирдэ. Туохха хапсаайга муҥутуур кыайыылаахтарга ити ааска историялар кэпсэммиттэрэ дьонно. Биһиэхэ Сергей Скрябин эрэ баар этэ. Олоро Чурапчыга хапсаайга муҥутуур кыайыылаах. Бүгүн булаана дьэ бу 2025 муҥутуур кыайыылааҕа Никита Хопронов уонна үйэлэргэ история уһурулунна бу. Оннук буллаа. Эвэрдэ. Дьонун киирдэр. О, ойуккалы, ойуккалы дер бу. О, олору буллаа. Баран. Дара. Оннук оҕо сирэйин көрдөрбөккө кэнниттэн устуохха. Хаҥа киһини харыстыыр буолла. Да, абсолютный чемпион. О, долгуйа да долгуйа. Барда, чемпион барда. Дьоллоох түгэн. Дьэ күндү доҕоттор, биһиги иннибитигэр Саха хапсаҕайга федерациятын салайааччыта Николай Никитич Румянцев турар уонна таблины ыйыталаһыаххайын, бу санаа хаһан үөскээн кэлбитин, хапсаҕай федерацията идеята олус үчүгэй. Оннуттан кыайыылаах аата ааттанна, массыына көлүөһүн туттардыбыт. Оннуттан быйылгы хапсаҕай түһүлгэтэ уопсай Манчаары оонньууларыгар хайдах аастай диэн түмүк курдук. Манчаары оонньуулара олох үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык ааһа тураллар. Билин даҕаны түмүк буола илик. Өссө ат сүүрдүүбүт бар. Бүгүн хасын закрытие буолар. Ол гыма биһиги хапсаҕайбыт уже бүгүҥҥүнэн түмүктэннэ. Уонна бары кыайыылаахтар бары билиннилэр. Аҕыс чааска медаль туттарааһына буолуоҕа. Ол гыма бу Аар Дархаҥҥа биһи массыына кыттыһаммыт, вице-президеннэр кытта кыттыһаммыт Нива массыына туруорбуппут. Онтугабытын Аар Дархаммытыгар Никита Софроновка Чорчу чуллуутугар туттардыбыт. Киһибит семьятын кытары үөрэн-көтөн айаннаата. Оннуттан бастакы массыната битти. Урут ханна туохтаабыта ол иһин. Үүрүүтэ үрдээх буолла дии. Онно да бэйэтэ көлөһүннэн тоҕон үлэлээн. Көлөһүнэн тоҕон олох ити Никита Хабаровтаанна курдук уолаттар кайтылаата дии. Бары да чулуулар. Бар чисто бар чулууларга тустаннар кини ити ылбыта финалга Таатта талыытын тустубута. Ол гынан баран биһи мин конечно испэр все-таки били бу тэрийээччилэргэ хаалар буоллар ордук дии санаабытым гынан баран конечно ким кыахтаах ол кыайар буллай. Инньэ гынан онон Чурапчын даҕаны бу соседтар уйан булла. Почти биир батурска устар була. Ол иһин Чурапчылар кыайбыттара мен кыайан барбыта адьака үчүгэй. Тоҕо дэрин өссө кып-кыра оҕолоо эбит. Кинилэргэ олох семьяларын үчүгэй. Саамай наадалаах подарок буолан таҕыста. Но кини эр киһи быһыытынан аҕа балык быһыытынан дьиэтигэр бу бэйэтин кыаҕынан массыына приз сүүйэн барда. Ити ити бириһи буолла биһи эрдэттэн Манчаары кини эрдэттэн былааннан илиэппит. Онноту былаан былаан былааннан баран былаан былаан быһаарыммыт былааммыт туолла диэххэһин бит вице-президент буолан баар кыттыһаммыт турдубут. Дьэ оннуттан бу хапсаҕай сэҥээрээччилэрэ олус элбэхтэр. Саха сиригэр бу курдук үрдүк таһымнаах федерация үлэтин түмүгэр бириис олохтонуута даҕаны олус үрдээн турар. Оннуттан хапсаҕай сэҥээрээччилэригэр баҕа санаа бу спорду Хапсаҕай сэҥээрээччилэригэр, спорду таптааччыларга Конечно, тон биһи өбүгэлэрбит то көрүҥнэр буола хапсаҕай диэн матта хапсаҕай самое главное хапсаҕай философията ити философскай смысла биһиэнэ холура этэллэр дии уолум атаҕар турда диэн матта эр киһи буолла атаҕар турбут буолар туох диэн уол ата уола икки атахха туран илиэхтаахха таарыйдын биһиэнэ олох ынырык туох дии биир диэн таарыйдын тобуктаата онну каттардыҥ диэн матта ону булар да ол иһин буолар элбэх бу көрөөччүлэргэ эмиэ этиэхпин баҕарам оҕолоргутун хапсаайгынан дьарыктаан дьарыктаннар билигин федерацияҕа биир үчүгэй бириистэ хаһан баҕарар бааллар биһиги бу Манчаары оонньуутугар буолбакка календарь плаҥҥа баар күрэхтэһиилэргэ барыларыгар били туохтарга абсолютка постоянно үчүгэй бириистэ туруттубут онон дьарыгырын кэлиҥ кыттыҥ үөрүҥ көтүҥ уонна тон хапсаайынан дьарыктаныҥ Да, Эҕэрдэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Иван Иванович Оконешников турар, Уот Уйбаан, оннуттан хайаатар даҕаны киниттэн иһитиннэриитэ ылыахха. Бу курдук улахан тэрээһин, быйылгы тэрээһинэ уонна чуолаан хапсаҕай түһүлгэтэ хайдах ааспытын. Дьэ, Уйбаан Иванович үтүө киэһэнэн буолуохтун, чурапчылар үөрүүлэригэр-көтүүлэригэр Никита Сафронов өрөгөйдөөтө, онно хапсаҕайы саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы биир көхтөөх кыттааччы буолаҕын, онно хапсаҕай түһүлгэтэ ханна төрүттэнэр да Уйбаан куолаһа иһиллэр диэххэ, убайбыт куолаһа. Ээ, махтал. Ата күрэхтэһии бастатан туран тэрээһинин көрдөххө иһиттэххэ сүрдээх үчүгэй. Сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар. Оннуттан сыл аайы ыытааччылар, организатордар уонна тэрийээччилэр олох үрдүк таһымҥа тэрийэллэрэ харахха быраҕаллар. Ытык Күөлгэ мин Тааттаҕа бэйэм күтүөт буоларым быһыытынан Үрдэ элбэхтэ кэлэн барабын. Бу олох былырыын быйыл быйыл олох киһи хараҕар биллэрдик киһи олох соһуйар кэнэ тардыннылар. Олох ынырыы үчүгэй буолбут. Онон дьэ тэрийэр комиссияҕа улуус баһылыгар, нэһилиэк баһылыктарыгар, село баһылыга Егор Иннокентьевичка чэ барыларын махтал уонна Манчааны тэрийбиттэргэ. Киһинэн да күрэхтэһиигэ сыалым хапсаҕай этэр буоллахха хапсаҕай таһым үрдээбитин наһаа биллэр. Наһаа биллэр. Улахан кылаастаах тустууктар ити Сергей Ньургуннаайыннаах төкөрөгө курдук иһимми күүстээхтэн кыайдылар. Только дети быраабылаҕа арыйдааныттан сөспөппүн этэбин. Все-таки биир баалы ылан баран көрөгө куһаан баҕайы иккистээн үлэлии сылдьар киһиэхэ төһө өтө сүүрэ-көтө кыайа сылдьар постоянно куота сылдьаллар. Ити быраабыланы уларытыахха наада. Ото бэйэм мнение холобура. Үсүһүнэн булланыттан үөрүүтүөр үөрүө биллэн диэбит курдук уолбут абсолютно чемпион буолла. Онуттан хаһан маара тыҥааһын улаатар булла. Чурапчы историятыгар иккис киһинэн эбит дии. Тескирээбин Хэргэ Якутскай куораттан бастаан турар. Онуттан официально Чурапчы хамаантан туста сылдьар буолбутуттан дьэ бастаата. Никитаттан Фортуната бэһэ тахыбатаҕа чиэһинэ бары да соһуйбуттара. Ол кэлэн баран химииртэ эрэнэ буолла. Никита элбэх абсолютнайдары кыайда. Онон оттон байыс буолуон сөтө көрдөрдө. Уоннаттан эһиги бу үчүгэй баҕайы икки күҥҥэ эрэ буолбакка. Россия да уровня тиийэн бэйэҕит күрэхтэһиини ыыта сылдьаргыт, хайыгыт маннык хаҥа компаниялар, хаҥа эдэр үлэһиттэр тахан үлэлии сылдьаргытын бэйэм көрөбүн, астынабын уонна үлэҕэ тиэс ситиһиилэри баҕарабын. Дэ, махтал убай. Дьэ. Истиҥ тыллары тутар хаҕа дьол суох, оннуттан итинтэн киһи кынаттанар. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ инньэ хайаатар да комментарийга баҕа санааларгыт оһоруйун. Оннуттан Уйбаан Уйбаановска эмиэ ситиһиилэри, айымньылаах үлэҕэр тахсыылаах үлэни дьоҥҥо сэргээн курутун үрдэ көтүтэ. Дэ, Талаҕамыс куллара таттамыке хонуута, сүрэхпэр кутуллара сүүрүктээх дауута, күүрүм памыкылларын кыҥкырытан биэрэрдии, көмүстээх кынаатын көтүтэн эрэрдии, утары харсыһар угургу тумула, ойун отуттунар бухатыр курдуктар, анаттар аластар, алар дүрчэраннар, кутуспаттахтар бу солкомуралар. Суоҕун суоппу соломаҕар хатыҥа, кыбыста тоттубут кысаҕа ханыта, Ситэри симэммит сүүрүгүртэтиҥэ, дьиктитик тугуйбут дьиибэлэҕин тэҥэ, үтүөкэнэ бу сиргэ үлэһит киһитэ, барыахха мин дьиэбэр балара кэлдиэтэ, көрсүһэр дьолунан күөнү тутта кил хоһо, уоссаттан дуоһуйан, отыдым хоноһо, Уоссаттана дуоһуйан, утуйдум хоноһон. Кэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна төрүт остуол оонньуура хабылык хаамыска республика федерациятын салайааччыта Ольга Григорьевна Григорьева турар. Онно ыйыталаһыккайын билигин туох хайдах тэрээһин ыытыллыбытын, оннуттан Саха сиригэр уопсай сайдыы хайдах бара турарын Үтүө киэһэнэн буолуохтун, оттон бу билигин муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыылар буолан эрэллэр. Быйылгы Манчаары оонньуутун тэрээһинин туһунан ыйытыахпытын баҕарабыт. Онно инники былааннар тустарынан бастатан туран, бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ төрүт остуол оонньуулара түмүктэнэн эрэллэринэн эҕэрдэлээн туран ыйыттахпыт буоллун. Махтал. Ото бу Хүрбэкис Манчаарыга биһи үһүс кыттыыбыт буолар. 2000 уһэттэттэн, Үөһээ Бүлүүттэн хаҕалаабыппыт. Уонна оттон бу Манчаары биһиэхэ ытык Таатта сиригэр буолара сүрдээх символичнай диэххэ биһиги Минининээҕи президеммыт Айаал Семенович Бурцев бу Хабылыкамский федерациятын Минининээҕи президенэ этэ. Аха, уонна оттон бу сыл эрэ буолбакка түөрт сылы быһа спортсменнарбыт туруулаһан бу Манчаарыга кыттаары кэллэхтэрэ дии. Инньэ гынан 114 кыттааччы 21 улуустан бүгүн кытта сылдьаллар уонна саамай тыҥааһыннаах киирсиилэрбит бу абсолютка буола турар. Урукку манчаарылартан уратыбыт диэн муҥутуур кыайыылаах дьахталларга уонна эр дьоҥҥо тус-туһунан буолла. Урут биир муҥутуур кыайыылаах этибит. Уонна быйылгы уратыбыт диэн өссө зрелищнай биир көрүҥнээхпит. Онтукабыт бу абсолютка кэнниттэн буолуоҕа. Тоҕус тоҥсуурдаах хаамысканы биирдэ хабан ылыы диэн үрдээх зрелищнай ким баҕалаах спортсменнарга буолуоҕа. Онуоха бу Саха ынаҕа диэн якутский скот Артемьев Александр Еремеевич туруорбут саха ынаҕын ньирэйэ бириис буолан барыаҕа үчүгэй баҕаны сахалыы бириистээхпит. Уонна абсолютнайдарбытыгар эмиэ хаччыннан бириэмийэ 100 тыһыынча федерация аатыттан уонна оттон туох буоллаҕа дии талах курдаах Таатта сиригэр кэлэ сылдьаммыт маннааҕы олохтоох маастардартан кыайыылаах талах кура диэн баар. Аха уонна оттон инники бу биһиги кэтээн көрбүппүт курдук бу Тааттаҕа Манчаарыга туох рекорд баар буолуох курдук. Онуттан өссө көрүөхпүт. Уонна оттон бэҕэһээ, күн бэҕэһээ сэттэ эдэр кыргыттарбыт маастар нуорматын толорон удостоверениеларын ыллылар. Уонна ол иһигэр бу Арктикаҕа үс сыл анараа өттүгэр хаҥа оонньообут Анаабыр улууһуттан эмиэ биир маастарданныбыт. Бастакы маастар буолла. Бастакы маастар буолла Анаабыр улууһуттан, уопсайынан Арктика улуустарыттан. Дьэ оннуттан бу төрүт остуол көрүҥнэрэ Саха сиригэр кэлиҥҥи сылларга олус тэтимнээхтик сайдан иһэр, элбэх киһини түмэ тардар, аҕа саастаахтан оҕотутта саҕалаан аҕа саастаахтарыгар тиийэ аҕа уоннарта тахыбыт дьоннор кыттан иһэллэр. Оннуттан бу холобура сайдыыта, инники сыала-соруга хайдаҕый бу нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар? Бастатан туран, оту бу пандемия кэмэ көрдөрбүтэ. Ол эбэтэр бу хаамай маассабай, элбэх охваттаах уонна оттон кырдьык аҕам саастаах дьону уонна бу кыра саастаах оҕолору тэҥинэн тутан доступный вид спорта диэн аатыран кэллэ. Уонна биһиги хүрбэ биир хүрбэ киһиларга Манчаары, Сахаада спорт уонна министерство иһинэн ити ыытыллар лучшая федерация бастакы миэстэлэри ылан турабыт. Ити барыта бу көрүҥ киһиэхэ спорт эрэ быһыытынан буолбакка, уопсайынан доруобай буолуутугар, ол эбэтэр реабилитацияҕа ыалдьар дьоҥҥо, оҕолорго өй үлэтин сайыннарыыга. Ону өйдөөннөр бу үөрэх министерствота уонна спорт министерствота тэҥҥэ бииргэ үлэлээн уонна закон билигин ити сокуоҥҥа уларыйыы киирэн ФГОС эмиэ анал били утарбат туга баар эбит инньэ гынан сокуонунан мэктиэлэнэн билигин чаас эбиллэн биэриэн сөп оскуолаларга. Онон бу инники ити кырдьаҕастар бэтэрээннэрбит даҕаны этэллэр биһи холобура биэһунтан тахха секүндэннэн бүтэрэр буоллахпытына билигин түөрт тахха эрэ секүндэннэн эдэр оҕолор бүтэрэр буоллулар хаамысканы даҕаны хабылыгы даҕаны хабан онон били көрдөрүү тупсан тупсан иһэр аха онон уонна тун охват даҕаны улаатан иһэр урут улуустарбыт бары буолбатах эпохта билигин туох баар улууска барда федерациялар үлэлииллэр. Дьэ уонна бу холобура саха төрүт остуолун тула мустубут дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕаана. Аха, оттон бу төрүт былыргы биһиги өбүгэлэрбититтэн тиийэн кэлбит көмүлүөк иннигэр олордулар эрэ ыллаан, олоҥхолоон, устуоруйа кэпсэһэн уонна бу хабылыгынан уонна хаамысканан оонньоон бириэмэлэрин кыһыҥҥы уһун киэһэлэриттэн кылгаталлар буллаа дии. Онтон бу спорт көрүҥэ буолан билигин сүрдээх зрелищнэй буолуон эмиэ сөп. Ол, ол иһин бу кэнники кэмҥэ биһиги ити тоҕус тоҥсуурбут үчүгэйдик презентацияланан бардаҕына балаһыанньатын үчүгэй оҥорон туспа көрүҥ курдук киллэриэхпитин былаанныыбыт уонна инники былааммыт диэн Россия таһымыгар международнай даҕан таһымҥа тахсарга российскай реестргэ киирэргэ дөкүмүөммүтүн биэрэн олоробут. Инньэ гынан бу федерациябыт аата-суола даҕаны холобура национальные настольные игры диэнтэн билигин хабылык федерацията диэн ааттанныбыт. Арый кылга уонна били туох диэн холобура биһиги хаамыска атын түүр омуктарыгар эмиэ баар, хабылык биһиэхэ сахаларга эрэ баар буоллаҕа дии. Онон буона бу көрүҥмүтүн отой сүтэрэн, симэлитэн кэбиспэккэ, өссө сайыннаран киирэн бардахпытына, международнай таһымҥа тахсыан сөп. Эһиэхэ бу тахсыылаах үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна элбэх киһини өссө түмэ тардан саха остуолун оонньуулара сайда турдуннар. Махтал эһиэхэ эмиэ Максимов Иннокентий Петрович, республиканскай категориялаах судьуйа. Бу көрүс төрүт көрүҥнэригэр Сүлбэккис Манчаары оонньууларыгар хабылык хаамыска сүрүн судьуйата буолабын. Оттон биһиги бу икки күнү быһа бу үчүгэй баҕайы дворецка киирэммит күрэхтэһэ сылдьабыт. Оттон биһиэхэ уопсайа бу сүүрбэ биир улуустан 114 кыттааччы кэлэн кытта сылдьар. Балар истэригэр оттон 56 дьахтар, 58 эр дьон күрэхтэһэ сылдьаллар. Бу бу иһигэр уопсайа төрдөн алта спорт маастара баар уонна тэһэттэ сахаада спордун маастардара бааллар. Оттон бэҕэһээ биһиги икки көрүҥү күрэхтэспиппит. Ол курдук хабылык уонна биэстээх хаамыска диэн. Оттон бу көрдөрүүлэр таһын үчүгэй көрдөрүүлэр бааллар. Ол курдук оттон Чурапчы кыыһа Арина Кузьмина төрдөн икки күндэннэ хабылыгын бүтэрбитэ. Бу оттон олох үчүгэй көрдөрүү диэн биһиги көрөбүт. Онуттан этэргэ дылы көрдөрүүлэр эмиэ үрдүктэр. Манчаары буолантан сорох дьоннор арыы долгуйаллар, арыы кыратык эмиэ хатамматах дьон баар. Ол да буоллартан Бэҕэһээҥҥи күммүт этэҥҥэ түмүктэммитэ. Онтон бу бүгүн буоллаҕына дьэ саамай тыҥааһыннаах күрэхтэһиибит буола турар. Ол курдук оттон умсаах уонна сэттэлээх хаамыска. Оттон сэттэлээх хаамыска оттон иһин биллэр буоллаҕына, умсаахха буоллаҕына киһи маннык лидери инники күөҥҥэ сылдьар киһини кэйэн эппэт, сорох түгэҥҥэ оттон спортсментан бэйэтиттэн адьаха тутулуктаах бу туох сокаабы элбэҕи быһаарар көрүҥ умсаах. Ол манна сыһа-халты тутуннаххына эн лидердаан дэһэҥҥин хаалан хаалыаххын сөп. Өлөһүн бу көрүҥ ынырык болҕомтону ирдиир, эрчиллиини ирдиир. Уонна бары өттүттэн судьяттан даҕаны, кимтэн даҕаны адьаха тутулуктаах бу спортсментан даҕаны өлөһүн үрдээх тыҥаһыннаах киисилэ бара тураллар. Оттон бөлөҕүнэн, сааһынан бөлөҕүнэн киирсии түөрт бөлөҕү арахсан турар. Ол курдук кыргыттар, уолаттар, эр, эр дьон уонна дьахталлар, бэтэрээн, эдэр бэтэрээн диэн баар биһиэхэ эдэр бэтэрээн дьээдьэлэр, уонна эдэр бэтэрээн дьахталлар уонна ытык бэтэрээннэр алта уонтан хаҕаланар эр дьоннор хаастара уонна бэһин бэстэн бу дьахталлар хаастара хаҕаланар. Онон бу маннык түөрт бөлөххө күрэхтэһэ сылдьабыт. Онон Бүгүн киэһэ бу сааһынан бөлөхтөргө кыайыылаахтары билиэхпит. Онтон сорох бөлөхтөр уже чопчу биллэн тураллар кимнээх кыайбыттара. Онтон ону таһынан бу билигин күрэхтэһии кэнниттэн Аар Дархан иһин киирсии буолуоҕа караҥардарга, дьахталларга уонна эр дьоҥҥо диэн. Бу буоллаҕына быйыл маннык икки гына аҥардаан күрэхтэһиннэрэ сылдьабыт. Бу иннинэ икки буолбут Манчаарыга 2 тыһыынча маһытта сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ буолбут Манчаарыга онно холбуу ыытыллыбыта уонна Горнайга эмиэ 2 тыһыынча сыллаахха бу холбуу ыытыллыбыт. Онтон бу дьэ бу үһүс төгүлүн киирбит Манчаарыбытыгар Хабыл Хаамыска үһүс төгүлүн ыытыллар буолла Манчаарыга. Дьэ бу манна быйыл бу күрэхтэһиигэ биһиэхэ дьахталлар уонна эр дьоннор дэннэр арахсан дьэ мантан киэһэ кимнээх кыайыылаах буоланнар бүөһүннү тыһыынчаннан наҕарааданалларын билиэхпит. Ону таһынан уонна манна Ньурба Федерациятын көҕүлээһининэн олус үчүгэй эмиэ кыракый күрэхтэһии буолаары кыракый буолуо олус интэриэһинэй күрэхтэһии буолаары турар. Ол курдук ким элбэх хаамысканы тоҥсуйан ылар эбитий диэн. Бу буоллаҕына үрдээх туох мастерство киһи талаана, киһи сымсатын көрдөрөр көрүҥ. Бу алта хаамысканы тэнитэн бараммыт үөһээ быраҕаллар бартын тоҥсуйан ылар дуу, хэттэни тоҥсуйан ылар дуу, аҕыһы дуу, тоҕуһу дуу, уону дуу. Онтон билиҥҥи туругунан неофициальный рекорд тоҕус диэн турар Марат Лешеев Горнай уола оҥорон турар. Онтон билигин бүгүн киэһэ дьэ эмиэ Аар Дархан кэнтэн биһи билиэхпит. Ол кыайыылааҕа аны бирииһэ олус үчүгэй бу саха ынаҕын бу 2025 сылга төрөөбүт Нирэйэ диэн. Онон саха ынаҕын Нирэйин хаһаайына бу тоҥсуйан ылыыга сымса көрүҥҥэ муҥутуур кыайыылаах ким буоларын мантан кэһэ эмиэ билиэхпит. Да. Да. Аамай үлэлиирим диэн барыта графигынан ааста. Аамай интэриэһинэй диэн мүнүүтэттэн мүнүүтэ аҕалар. Эрдэ оонньуубут хайдах диэххэ уһаан тэҥээн эрдэ эбэтэр бүтэр, эрдэ хойутаан бүтэр диэн курдук билии. Оруолна буолбутун курдук буолбута бүттэ Махтал! Марат кып-кылгастык дьарыктаммытын хас сыл буолла дэй? Атан хабылыкка кэлбитим чисто хабылыкка көспүтүм 19 сыл буолар. Ол мин бэйэм хүрүнэн дьарыктаммыт буоламмын замечайдыр этим, кылбаастаммын. Онтон пандемия буолуоттан уже дьарыгым тохтообута. Онтон сылтаан хабылыкка уже полностью көспүтүм диэн буолар. Оннуттан бу быйылгы Манчаары оонньууларыгар хабылыга хаамыскаан инники көрүҥнэр хайдах аастылар? Ото чисто для меня я. Миэхэ мин бэйэбин көрдөхпүнэ результат дьаабы. Честно этим. Мастер быһыытынан не конньоохтах, но бу хаҥа браво киирбиттэ бу. Высота инне бу уровеннар киирбиттэр. Ол дьэгэр тах үчүгэй. Тойдахына хас биирдии киһиэхэ туох чине курдук кинигэ оһоруллубут быраалар уһутаах бу. Онно биһиэхэ быраала чахады хараххал бырагы диэн Ким кимер уһун, кимер кылгас. Оны ити уровень бар үчүгэй. Барбыт барбытыгар бары биир условия Биир условия Биир условия. Хаамыска хаамыска ичи хаамыска этим. Хабылык диэн. Хабылык наар еще это ким судьялар көрөллөр, бартын хайыллар, дьоннор быраалары билэллэр. Они этэҥэ ааста. Аты миһа күрэх уопсайынан ыараханнык аста. Чиһин этим. Бэйэм хотуртаата кэллим үөрэхпиттэн. Үөрэҕим ото Ульяновскайга үөрэнэмин, ол иһин хотуртаата кэлэммин хайыы дьабын. Режимин хаҥа киирэммин бу Адаптация бар. Туох апробация илэр да? Адаптация. Адаптация бу. Ону ону адаптацияны аһан бу үс күн иһигэр бэйэбэр кэлэммин бу хата Манчаарыны дэҥҥэ бүтэрдим диэн буолар бу. Эһиил Манчаарыга көрөөрүҥ миигин обязательно. Аныгыскы Манчаарыга. Аны төрт сылынан. Аны төрт сылынан. Ааспыт Манчаарыга мен кыттан турардаахпын. Онно оҕолорго уже кыттыбытым билин улахан дьоҥҥо киирэммин бу. Кытынным диэн буолар. Өскө өссө ордук оччоҕуна көрдөрүүлэри бэҕэттэ диигит. Оттон дьарык наада үчүгэй. Оно кэлэммин адаптацияны итэри ааспатым дуу, бэйэм бэйэбэр кыайан хайаабатым дьарык дьарык тиийбэтэ дуу, күрэҕим тиийбэтэ дуу, бу икки сыл күрэхтэспэккэ ырыттым. Бүтэһигин үрбөйү сыллаах күрэхтээжибитим, но бу хаас кэлэһэ дьыбытым диye. Онно. Ото бу аҕыстаах тоҥсууру сымса тарбах диэн ааттаабыт. Сымса тарбах диэн Оно саас кэлэ сылдьаргар боруобалаан көрүппүт дии. Аа, онно. Дьону сэргэхситэн дии. Билигин номно уже бастакы кыайыылаах буоллун уонна бирииһэ даҕаны улахан дии. Ниирэй. Бирииһэ отой. Бэйэҕэ вложение диэ курдук, ону тэнитиэххин да сөп буолаллар. Мин бу анаабар бу туох нырк интэриэһинэй киһи хараан тардар көрүҥ диэн аатым. Көдөххүнэ ажиотаж бу. Хас биирдии киһи көрөр. Түргэн Маннык уһун баҕа турбаттар хайаҕа. Тургама сүүрүү курдук буолла, буолла, буолла. Кыайыылаах түргэнник биллэр, ким ылбата көстөр. Попытка бар. Барыта чиэһинэ, механаба барыта ааста. Дьэ, оннотон бу саха төрүт оонньууларын, остуол оонньууларын көрөр, сэҥээрэр дьоҥҥо баҕа санаа. Оттон төрүт оонньууларынан дьарыктаныаҥ. Төрөөбүт оонньуу буолла дьэ бу. Бэйэбит оонньуубут. Айнарыха наада, умнумуха наада. Да, главное, я спорт хайда турдум. Да. Оны улахан махтал тренербар биэриэм этэ. Билигин балыыһа киирбитэ. Причинетте хылта. Билигин түргэн түргэн выздоровление диин. Үтүөрэ оҕустун. Үтүөрэ оҕустун. Онно бу кыайы киниэхэ ананар. Киниэхэ эмиэ соответственно ананар. Да. Махтал. Да, онно махтал. Махтал. Аны төрт сылынан көрсөхпүт. Манчаары көрсөхпүт. Аха. Дьоккун Хэмэнэп төрөппүт аҕата бытта. Аха. Аха. Дьэ. Онно табаҕытын билиһиннэрин Ньурба аатыттан кэлэҥҥит муҥутуур кыайыылаах аатын ыллыгыт, эр дьоҥҥо бөлөххүтүгэр бастаатыгыт, оннуттан бу Ньургун ситиһиититтэн аҕа киһи олох үөрэн-көтөн аҕай турдаҕын дьэ, анааларга үллэһин. Атын мин аатым Семенов Ефрем Михайлович диэммин Ньурба оройуонун Акана нэһилиэгэ. Бу Ньурба улууһугар Аха төрүт оонньууларыгар остуол оонньуута Хабылыкка Хамска федерация салайааччытабын. Отон бу уолум бүгүн дьэ олох триумф оҥордо диэххэ наада. Бу маны өттөн өр кэтэстибит биһиги. Ол курдук олох кыратыттан дьарыктаммыта бу маннаттан бастакы тренер Макар Александрович олох энтузиаст кини ысса дьэн кып-кыратыттан дьарыктаан бастакы Манчаарыбыт 17 сыллаахха Үөһэ Бүлүүгэ буолбута. Онно үһүс оҕолорго онно кып-кыра үһүс миэстэ буолбута. Онтон бу Горнайга буолбут Манчаарыга кэлэммит иккис буолбуппут. Эмиэ кыл мүччү. Онтон дьэ олох дьарыктанан бу Манчаары икки мэдээлэ баар. Оҕунан баран бастакыта буох, оны кыайыахтааххын дьэ диэммит ото ыал хорук туруорунан бу оҥостон туттан кэлэн бу Таатта ытык Таатта иһиригэр кэлэммит Дьэ бүгүн өрөгөйү биллибит. Ол курдук оттон бу эр дьон категориятыгар бастаата уонна оттон абсолюткабытын эмиэ ыллыбыт. Онон өссө төгүл дакаастаата бу республикаҕа быйыл бу ааспыт сыл түмүгүнэн кини абсолютный чемпионат иккитэ ыла сылдьыбыта. Онон оттон Алҕас ылбатаҕын бигэргэттэ. Алҕас ылбатаҕын бигэргэттэ. Мин үрдээҕин оттон бу уолбунан киэҥ туттан турабын, үрдээх долгуйабын. Оннук былааҕа ки. Манан иһиттэрэ то кэнники кыра оҕолорум да бааллар, олор даҕаны дьарыктаныахтара. Бу кыыһым эмиэ кытта сылдьар, угунан баран кини хаҥа дьарыктана сылдьар. Онон өссө инникигэ бар. Онтон да үөрүү, эмоция үрдээх үчүгэй. Дьэ то холобура бу саха төрүт оонньууларынан дьарыктаныы холобура көрүҥ элбэх буолла дии спорт көрүҥэ. Оннуттан бу холобура бу көрүҥ оҕоҕо тугу биэрэр эбитий кыра эрдэҕиттэн дьарыктаан таххыбыт киһи кэтээн көрдөҕүн дии. Оҕоҕо тугу биэрэрий? Отон эти мелкая моторика диэн научный маннык эттэххинэ мелкая моторика түргэнник хайыннара диэн түргэнник токкуйдууллар диэн. Ол же быһыытынан холобур мин уолум ити хабылыкка хаамыска дьарыктаныаҕыттан үрдээх сымса түргэн барытын үлэҕэ даҕаны үөрэххэ даҕаны барытыгар түргэн маатый токкуйдуур. Быһа барытын ырааҕынан эргиппэт, хайаабат. Онон уонна бу биһи хаха төрүт остуол оонньуута хабылык хаамыска хаһан даҕаны хойут буолбатах бу. Хаастаах да дьон дьарыктанар, оҕо да дьарыктанар, орто да хаастаах дьарыктанар. Олох ханна баара свободный кэм буллуҥ даҕаны дьарыктаныахтаах. Ол гынан баран бу хабылык хаамыска көрдөххө чэпчэки баҕайы курдук эрээри сүрдээх элбэх бэлэмнэнии ханнык баар успуорт көрүҥүн курдук ким биир эрчиллиини эрэйэр. Мин уолум дьарыктанар оттон тыҥыраҕа түһүөр дылы дьарыктанааччы. Оннук. Да, махтал. Оннуттан билин Ньургунтан эмиэ иһитиннэриилэхпит эҕэрдэ Э, махтал. Оннуттан кэлэр көлүөнэн өссө үөрдэ турдун. Оннук. Оннук. Махтал. Дэ. Ньургун. Бастакы интервьюну биэрбит буоллахына иккис интервьюну биэхэ биэрэҕин диэн курдук эҕэрдэ кыайыгына. Бастатан туран ити истиҥ эҕэрдэ тиэрдэбин. Оннуттан а миин да көрүөххүн хап камераны көрүөххүн хап. Оттон буллаҕына Бу холобура республика чемпионатыгар муҥутуур кыайыылаах буолбутун дии. Ол кэнниттэн Манчаарыга төһө эрэллээхтик кэлбиккиний бу мин кыайыыга баран иһэбин диэҥҥин бу иннинэ аҕан кэпсээн аарда. 2017 сыллаахха эн оҕолорго үһүс буолаҕын, 21 сыллаахха бэрт кыранан кыһыылаахтык иккис буолаҕын. Ол кэнниттэн оттон билигин бу үһүс Манчаарыга кэлэн кыайыы кэллэ. Холобура үктэлэнэн таххан иһэр курдукка. Онно иннигэр туох сыллары туруораҕын диэхпин баҕарабын. Иннибэр өссө даҕаны үрдүк таһымнаах күрэхтэргэ кыттыам диэн эрэнэбин. Түһүйбэт оҕосуллаах Манчаарыга Хабыл Хамаскаттан чугас буоларын ини эмиэ киллэриэхтээхтэр буолар. Киирбит киирэ турар. То элбэҕи кэтэспитим быйылгы Манчаарыттан. Хайа муҥутта 200 буолуохпун диэммин. Олох кыайыгар эллээх кэлбит. Кыһыйан туран тииспин быһа ыстыы-ыстыы Тоҕус сайынан хаамайдык тренербыттан хайаабытым. Хата тренерим дьарыктыыр бачча өр дьарыктаата уонна мииттэн мэдээлэл бакка хайаан эрэрдэ диэммин. Уже тренерим кырдьаҕас буо. Эт уон аҕаһа буолла. Бүбүт оҕосуллаах мачаары ыраах буолла. Өссө өр кэтэһиннэриэм да диэммин ото кыһыйан тураммын эбиэппин эбиэт диэбэххэ үлэттэн бүтэн аһылыгы ас диэбэххэ ото дьарыктан дьарыкта. Күҥҥэ биирдэ аһыыр буола сылдьыахпар дылы дьарыктанар этим. Олох төбөҕүнэн өйгүнэ санааҕынан толору киирэҥҥин. Оннук эрэ киирдэх вот ити Уоланнааҕы, Олегтааҕы, Хахарап Андрейдааҕы кыайабын диэммин. Да кинилэр эмиэ игин кыайаары холобура дьарыктаналлар буллар. То эдэр ыччаттарга хүббэ үс сыллаах хатахха бутуманы бу хүббэ биэс сылга фигислага таһарбакка хаджыбыттар эти. Бэһис, алтыс, төрдүс гына хаджыбыттара, абсолют ковиддери биэрбэтэхтэрэ. Онно кыһыйамма кырдык токкуйдаан ылбытым. Хабылы хаамысканы кырдык барахпыт киһи диэн. Ол толкуйдар, оттон холобура ол толкуйдары кыйдыыргар диэххэ да хантан күүс ылбыккыный мотивация? Тренерин баар Тренерим отой күнээ эрийэр этэ. Хайын үргүн хайда ойнотун, хайын үргүн хай бириэмэн, хайын үргүн хайдахханый, хайын үргүн үлэҕин төһө хайыһыдьаан, бириэмэн төһө элбэҕэй диир этэ. Тренерим эрэ баар буолан билиҥээҥҥэ халытты сылдьабын. Тренерим инник кыһаллыбата эбитэ буоллар, хүбэ биир сыл манчаары кэннэ кыһыылаахтык эппитин эппиккэ курдук кыһыылаахтык хотторон баран бараҕар ханаалаах сылдьыбытым. Тренерим эрэ ити хаҥаран, отой хыссан, звоннаан, постоянно ыйытан эрэ кини эрэ баар буолуохтан билигин турабын. Оннуттан бу аҕан эмиэ эйиэхэ улахан болҕомто уурар булаар дьарыктанаргар, онно төрөппүттэрин эмиэ баар буолан өйөбүл бар булааттыгар. Туох сайын онор күүстээх өйөбүл этэ. Туох баар чугас дьонум, аймахтарым, доҕотторум бары отой миэгэ дьыбыттара. Үһүс манчаарым уже эппиэтинэс наһаа улахан түспүтэ. Спорттартан даҕаны осы Ньурба улууһа улахан туох эппиэтинэс уурбута. Хайаан да бастыахтааххын диэн. Таа хата Эрэллэрин түһэн биэрбэтим. Кыалбын хорукпун хитистим. Ааппын түһэн биэрбэтим диэххэ Тоҕо хабыл хаамыскан өссө улахан болҕомто ууруохтара диэн. Эрэнэҕин. Эрэнэбин. Дэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна 2029 сылга дылы өссө күүстээх утумнаах дьарыктаах бу ситиһиллибэтэх ситиһиилэргин өссө ылан иһиэххин баҕарабын уонна бу сымса тарбах диэн хаҥа көрүҥ киирбит. Чемпионат республика биһиги уста сылдьаммыт таах мэниктии туралларын көрөн бараммыт О, манна бири 100 тыһынча диэн дьээбилээн аппиппит кырдьык олоххо киирбит эбит. Онно ити киириитэ хайдаҕай хаҥа киирии Үчүгэй бо мин оттон киһиргээбэккэ кытта мин аҕам хүйтэ көттө быһылаах иннэ отой ньимиччи киирэрин курдук били олоххо киирэрин курдук күрэх күрэх курдук Тын били кинеми ол чемпионатка баар этэ буолла. Баар этэ. Бутер көрөн интириэһиргээн хайаан хайана диэбитэ. Отой токкуду түспүтэ. Ото уонна ити оҕолору умсугутуон хөптулаабыт да холобура. Аа, тон оҕо илиитин үргэн буоллаа дии. Эдэрчэт эдэрчэт курдук отта хем биир күүстээх үлэлээн, дэриэбинэ киитэ хем биир илиитэ күүрэ хайырба. Оҕолору киллэриэххэ наада инна. Дэ, махтал. Өссө төгүл эҕэрдэ. Иккис интервьюм буолла диэтим да. Үһүс. Төрдүс. Төрдүс. Дэ. Үчүгэй, үчүгэй да хаҥара.